Na vek un nitak pha. Nitak pha. Nitak pha. Nitak pha, na vek un a. Siamsin chibai. Takchiang gingta hihmanin a patlam in a manoh ding. Masapen in hun hoih hun manpha hon musak leh webinar te saitou leh neitou thei zel dinga hon pe i biakpa Pathian min i phat ahi. Tuni'n a Siamsin Pawlpi, Joint Headquarter, Delhi NCR, Education Department te vaisaina leh makaihna nuaia Siamsin Webinar Series a seh lina Google Meet tungtawna hong uap tengteng kon na vaidawn ahi. Tuni hiai webinar host tu ding ka hih uleh kei Zamhoihkim Ngaihte leh heutunu Chinghoihvung ka hi ua, Siamsin Pawlpi, Joint Headquarter, Delhi NCR, Education Department a Assistant Secretary lenglel ka hi uh. Tuni webinar thupi pansan ahi a leh Career in Defence Forces chih ahi a, a ka hiang omte a biktakin Army, Navy leh Air Force toh kisai hilhchetna hun kinei ding ahi. Hiai dingin a i resource person te uh ahihleh heutu muanhuai mahmah leh zahtakhuaite, Pu Captain Indian Navy Lalsunglin Tansing, retired, Pu Lieutenant Colonel Khamlianmang Samte leh Pu Wing Commander Albert Tuanlunmang Hangzo ahi uh. Hiai webinar a neu a lian a bikin a siamsinte leh Defence Forces lam lunglutte adia lungluthai mahmah dingin i gingta a, a tam thei penin a phattuampih chiat dingin i kilamen ahi. Huai banah heutute'n a hun a hon zat zoh chiang un Q&A session dotnop ahih kei a leh theihnop neite adingin leng hun hong kihong ding hi chih kitheihsak ahi. Tuna i program uah i lut ta ding ua, heutute hun i piak main a introductory remarks hon piaksak dingin Siamsin Pawlpi, Joint Headquarter, Delhi NCR a i Advisory Board member uh a zahtakhuai heutupa Pu Vumlunmang Vualdam IAS hun i pia hi. Vekpa kap, i tuni tak Siamsin Pawlpi, Joint Headquarter Delhi team te makaihna leh Education Committee te makaihna in a hiai webinar on career i nei nawn thei ua kipahhuai ka sa mahmah a. Tuni'n kha Armed Forces lama i career tungtang genkhawm di hi ua, i resource person te denin a hong kitaklang khin a, i a muanhuai mahmah ngen ahi ua kipahhuai ka sa a. Huan a, hiai tua tuni program a live a ngaikhial leh maban a recording a YouTube hiam hong om chiangin leng a enkha i om tou dingin ka lamen a, i khangthakte sepna zongte lak ahi, i Armed Forces a a diak a officer hihna career hi, i career option hoih mahmah hi chih i taklang nuam a kei leh hichi hong kihel ka hi a, kei ka pa ngei bang leh Army a captain ana hi, i Armed Forces ana sem ahi a, i amah bang leng a sep sungin a, a lungkim dan leh i a phatuampih dan i hon genpih sek a, huan a i omna gam bang i et leh hi a diakin a, i Armed Forces a sem tanau neih chih khong hi phatuamna tamtak hong om a, i huaiziakin hi tuni'n hi a ngaikhe tengteng sepna zong laite adin hi Armed Forces officer, Army line hi thei, Navy line hi thei, Air Force line hi thei, hiai hi i serious taka ngaihtuah tham ahi, i service facilities a hoih banin hi a exciting mahmahna khat bang leng om ahi a, huai hon taklang nuam ka hi a, huan a i detail ahihleh i heutute'n hon taklang ding ua. I hiai teng kon gen di, kon deihsak thu hon puang ka hi, heutute tungah kipahthu leng kon gen ngal, kipak e. Introductory remarks hon piaksak heutupa Pu Vumlunmang Vualdam tungah kipahthu i gen ahi. Tuna i program a om bangin a ban a i pai ding a, hun hong la masa dingin a zahtakhuai heutupa Pu Lalsunglin Tansing i chial a, amah apan Indian Navy career lam ngaihkhiakna i nei ding ua. Aman a hon pat main a, amah tanchin saulou ka hon gen ding a. Pu Captain Indian Navy Lalsunglin Tansing, retired. Amah khanletna mun ahi a leh Nehru Marg, Lamka khua, Phamsa Pu Tuankhopal leh Pi Thangzingpui, ta giatte laka a thumna, tapate laka a nihna hi. A siamsinna education background ahi a leh BE, Bachelors of Engineering Electronics leh PGDM ana zou ahi. Tulel in a Directorate of Sainik Welfare and Resettlement cum Rajya Sainik Board Nagaland ah Director hihna len lel ahi. A zi Pi Dr. Lalthangmawi Tonsing toh gila gahgou tan tapa nih nei uhi. Professional service lam ahi a leh Indian Navy ah kum 1986 akipan in 2019 tan ana sem a. Hiai a sep sung in a tanmun leh poimoh khenkhatte hi a leh Joint Director, Directorate of Naval Air Staff, Navy Headquarters, Delhi, chih ahi. A ban ah lohchinna leh recognition ana ngahte hi a leh Indian Navy nuai ah Field Acceptance Trials kichi AEW aircraft a initial acceptance neihna dingin Russia gam Moscow khopi ah India team te lamzang takin ana makaih ahi. Kum 2001 in a the Chief of the Naval Staff apan commendation ana sang hi. A ban ah Indian Navy a Direct Commission mu in a September kum 1986 in Indian Naval Academy ana join a, North East India singtang mite laka Indian Navy a Commission Officer masapen leng ahi. Saptuam lam leh khotang vai a kihelnate hi leh, kum 1985 in Chavang Kut ah Mr. Kut hihna ana la, hiai title mu masapen leng ahi. Huai ban ah Siamsin Pawlpi a life member khat leng ahi a, Hiangtam Lamka YPA unit a secretary masapen leng ahi. Huaite ban ah Mumbai Zomi Welfare Association, MZWA, ah leng founding chairman ahi a, December kum 2016 in a EBC saptuam ah upa ordained in a om a, EBCC Mumbai apat upa ordained masapen leng ahi. Heutupa Pu Lalsunglen Tonsing tanchin saulou gen theih hiai teng ahi a, tun a amah hun i pe ta hi. Siamsin Pawl, Joint Headquarter Delhi NCR, Siamsin Tuailai te nu leh pa leh mun chih mual chih a. Tuni tak a webinar a, hiai zon a hon join te tengteng na vek un a nitak pha. Ban ah a masa in i biak Pa Pathian in a hichibang hun hoih a hon pia a, amah tungah kipahthu ka gen masa ahi. Heututen lungput lianpi nei in a hichibang webinar hon sa in, hiai zon a panelist te laka khat di bang in a hon koih in, a hon telsak ua, amaute tungah leng kipahthu ka gen ahi. Huan den in a heutupa a zahtakhuai Pu Vunglunmang bang in a opening address in a hoih dan hon address a, a tungah leng kipahthu ka gen a. Huan tuni tak a a hon saitu nungak Hoihkim tungah leng kipahthu ka gen ahi. Awle, Indian Navy a masapen in a kon taklang masa a. Indian Navy chih pen Defence Force a thumte laka khat ahi a. A dangte kei leh ahihleh Indian Army leh Indian Air Force te ahi uhi. Tuni tak a di pen ahihleh Career in Defence Forces chih ahi a. Ken hiai mun ah kei tan a hi Indian Navy nuai a introduction, nature of service, recruitment, life in the Navy leh conclusion din a kin simsim in a hon zou leng, extempore speech a leng paipih leng chi'n a kong kisa ahi. Navy gen chiang in a mun tampi ah a bang pen Navy diam chih khong om a, Indian Navy ahihleh a military ahi a. Merchant Navy chih om a, shipping lamte bang leng om a, huaite bang leng tua tuni tak a i theih khen pah hoih ka sa, huai kon pulak phot ahi. Huan, India history khong et chiang a, India gam a maritime heritage a lou theilou na his background et a ngai sek a. Nidang lai in a India kumpi princely state tampi omte'n a, amau omna munmun a kipan in a sea route mun tuamtuam na zang in a, hiai a West Asian countries khong, Mediterranean countries leh Southeast Asia lam khong ah bang leng ana pawt khia in a, religion, trade leh cultural link tuamtuam ana nei in a, ana khosa ua. Hiaite date back to Indus Valley Civilization khong, Lothal, Kalinga, Chola chih khong, Chera leh Pandyas chihte khong, huaite khong in a mun tuamtuam ah ana pai in, ana hat mahmah uhi. Himahleh, kum 1200 akipat kum 1800 kal sungin hiai pen ahi, India gam adingin a, is an age of sea blindness, historian ten a chi ua. Hiai sung ahi, hiai sung a kumpite i chi ding India gam a ana khosa ana, i kumpite'n hi tuipi lam akipat amau a focus pen ana loss un. Huaiziakin a, hiai hun mah hi buaina tampi hong pai a. European countries a sea power lian mahmahte khong hong lut pan in a, Vasco da Gama in 1498 in a, Vasco da Gama gam Goa mun ah hong lut in. Portuguese mi ahihna toh, Portuguese naval fleet te 1505 in a hong tung ngal in, Dutch te 1605 in, ban ah British te 1612 in a, French te 1769 in a. Huchi in a, India ruler te, i kumpite, huaite hong kiam deuhdeuh in a, amau supremacy at sea a neite tengteng hong kia in om a. India gam a i Prime Minister masapen, Pandit Jawaharlal Nehru in a, INS Mysore battleship kum 1958 a ana lei in huai mun ah hi, hiai longpi lianpi akipat in a thu ana gen a, I quote, "We cannot afford to be weak at sea. History has shown that whatever power controls the Indian Ocean has, in the first instance, India's seaborne trade at her mercy, and in the second, India's very independence itself." Hiai a hon gen a dik mahmah, history a hon etna ahi. Sea power te, Western countries, European countries te hong lut akipat in a, Indians basic independence bang om nawnlou pah. Tuipi tung a supremacy bang om nawnlou pah in a hong bei pah uhi. Huan hi a ban ah maritime environment i chih hi neng chik background piak masa ka ut a. What is maritime environment? Hiai coastline gei a, a mun tuamtuam a omte, coastline akipat bangtan hiam gamla a, a tuipi lam a thil omte genna leh ahi ngal a. India gam ah hi side li te lak a side thum ah hi tuipi om a. Huan a, khovel ah hi India gam min pua, ocean min nei amah kia hi a, Indian Ocean chi om a. Gam dang ah hi huchibang a om kei a. Hiai a, South bang a, Atlantic Ocean chih khong, Pacific Ocean chih khong, Antarctic bang teng om lele, a gam min pua om kha India gam, India kia hi a, Indian Ocean kichi. Coastline, hiai zon a, tuipang a coastline hi, kilometer 7516 kilometer long coastline om a, hiai pen tua hi a san a tu hiai. Gujarat akipat in hiai West Bengal, Bangladesh gei tan, hiai tan hi ahi a. Huai ban ah tuikulh gam, island leh islets kichite, huaite hi 1197 in pha om ahi. A ban ah maritime environment kichihna mun ah hiai zon a, tua slide a kon koih pen. Hiai a blue color a om penpen hi EEZ a kichi a. A masa in a EEZ bang ahia chih gen mai in a, territorial waters hi hon gen masa leng ka chi a. Territorial waters chih pen hiai coastline, Indian coastline akipat 12 nautical miles, hiai ten kha, hiai siksik om tengteng kha, it's a part of the country. India sovereign state hihna amah gam bung a accepted ahi a. Hiai jurisdiction thil bangkim leitung a jurisdiction a neih bang a nei ahi a. Huai ban ah, tuna EEZ chih pen exclusive economic zone chihna ahi a. Hiai area blue cover tengteng hi in terms of area 2.3 million square kilometers ahi a. Hiai mun ah hi India gam in a sovereign rights, Hiai zong a ganhing leh hinglou hi ta leh. Ganhing lou chih hi in terms of minerals, in terms of oil, leh a tuamtuam. Hiai ganhing lak a nga i chi hiam a, living creature tuamtuamte. Huaite tung a, hiai mun a kha sovereign rights nei. Hiai area EEZ sung bang a leh kha, amau research center hiam ahihkeileh island tuamtuam bang leh artificial in a dang hileh sovereign rights hiai zong a nei. Hiai mun teng a kha foreign countries te in a lampi hon tawn thei mahleh lou hiai zong a hiai tua EEZ a kha amau rights bangmah neilou chi ahi. Huan a, hiai kon taklatna hileh bangziak a India ding a tuipi poimoh lua hiam? Why the sea matters? Hiai slide a kon koih in a, India trade a hi 90% by volume and over 70% by value. Hiai pen kha tuipi tung long lianpipite zang a pai ahi a. Sea route nasa mahmah ahi a. Western countries lam lah hi in a, Eastern countries lam hileh hiai sea route hiai a paina thupi mahmah ahi a. Then a, ka hon quote the first Prime Minister of India in a hon gen mah bang a, hiai sea route control te koi lam thil bangkim a leh trade himhim, khovel a, the Eastern world leh Western world huai zong a, hiai sea route control tun huai in a or ne hi chi a hon genna hong taklang nawn ahi. Ole, hiai ban a, offshore oil production i chih om nawn a. Hiai zong a kisawl pen India gam map hong et a leh Arabian Sea leh Bay of Bengal chih leh Andaman and Nicobar Islands sik a seh vel a EE economic zone sung a, exclusive economic zone sung a omte energy in terms of production of oil, maw, oil rig a kipat kila 11% India gam in a a poimoh energy 11% mahmah hiai EEZ sung a kipat hong pai. Huan, hiai economic zone sung a livelihood nek leh tak mu thei, muhna kizang, nga beng mi chin mah fisheries sector bang leh kha in terms of millions of Indian a nek leh tak a mu. Ban a 2021 leh 21 sung, 22 sung bang in la seafood export pen kha in terms of 7.76 billion US dollars. Hiai tan ahi a. Hiai teng kebit bang kha a poimoh mahmah khat ahi. Hiaite kha tuipi pang a om, tuipi sik a, Indian a kebit poimoh mahmah te lak a khat a kon taklat ut ahi a. Ole, nature of service. What is the Navy all about? Ka theih dan in a, ei lam, a singtang gam in kha tuipi toh i kal gamla luat ziak leh ahi ding a, i theihna kha mang lou ahi a. Mainland India, ahihkeileh South India lam a om khate'n kha a kimu sek a, himahleh tun a, a chiang sem a theih beh utna toh, gen beh utna toh, gen di. Navy ahihleh, it's a multi-dimensional and network force ahi a. Hichi'n gen leh i theisiam ding a. Below, on and above the sea. Hiai multi-dimensional chih pen, a gugelpi thum in a khen ta leh. Tui nuai a omte, tui nuai lam a saite, huaite kha submarine arms te ahi ua. Tui tung a floating, with the floating ship, hiai zong a aircraft carrier khong, destroyer class, frigate leh tuamtuam huaite kha, the second dimension ahi ding a. A thumna, naval aviation, air power, huai zong a hi, Navy te'n Air Force a nei mahmah ua. Hiai zong a hi, tuma lam deuh khong in a, Navy te'n a, in terms of types of aircraft, Indian Air Force te sang in a, a kihau zaw ahi. In terms of number ahihleh, Air Force ahi squadron tuamtuam, fighter squadron om ziak in a, amau in terms of number amau a hau zaw. Hiai hi lamdang i sa maithei. A ziak ahihleh, ka hon gen sau zek ding a. Armed Forces ahi, Army te area of operation a tuam a. Navy te a area of operation a tuam a. Air Force te a tuam a. Navy te ahihleh, tena ka hon sawl tengteng, tui pang a om tengteng ban a, tui tung a omte ban a, The airspace above the water, huaite tengteng bang leh kha Navy te control ahi a. Huaiziak a long leh tampi nei, lenna bang leh dakkal 17 in one go hong a leng thei leh thil tuamtuam, van thil tuamtuam bawl thei kha, hun khop nei chih dan ahi. Hiai hi multi-dimensional. Huai ban ah, tena maritime leh India Navy in a tulai a again leh amau dinpih khat ahihleh, it's a maritime and national security for national prosperity. Hiai kha Navy te stronghold khat ahi a. Tu dinmun in a Navy in a long aircraft carrier hi in a submarine leh 150 operational ahi a, hiaite toh kigen hon taklat te. Huan a lenna ahihleh tuna it's over 235 ahi a, hiai pen kha tu kei a operational khong ahi ding a. Multi-dimensional capabilities huai gen zaw a, network fleet tuamtuam a gen zaw a. A ban ah pai leh, ahihleh Navy te koi a kipat pansan a, bang na sem ahia chih leh hiai ahi a. Organizational structure hiai ahi a. Naval headquarters ahihleh Delhi a om a. India gam, India heutute, political leader te omna mun mah om ngai ahi a. Hiai Naval Headquarters, Navy makaihtu pen a Chief of Naval Staff a kichi a, amah hi four star admiral ahi a. Huan, amah nuai a Indian Navy sung a hi command thum a om a. Western, Eastern leh Southern Command huaite om a. Amaute Flag Officer Commanding in Chief a kichi ua, ban ah short form a C-in-C, Commander in Chief leh kichi a. Western Naval Command headquarter ahihleh Mumbai ahi a, Eastern ahihleh Visakhapatnam ahi a, Southern Command ahihleh Kochi ahi a. Huan a hiai a operational command pen ahihleh mun nih, Mumbai Western Naval Command ahi a, Eastern Naval Command pen kha Visakhapatnam ahi a. Huan hiai Southern Naval Command Kochi mun ah hiai om a. Hiai Kochi mun ahihleh hiai zon a Training Command, hiai zon a kha zilna, establishment leh tuamtuam. Navy, it's a, hiai Navy pen leh high tech, high technology profession ahi a. Koi lamlam a leh mun teng a leh, as training establishment mun tuamtuam a hun khop om a, huaite enkoltu. Ahihban a, Kochi mun bek lak a leh naval assets kha tampi om sam ahi. Huan, hiai a Andaman leh Nicobar Island a hi Tri Services Command tuna om lel a, a mun a Port Blair mun a Sri Vijayapuram a kichi a, tu malam in a, hiai pen ahihleh Navy te command khat ahi a. Tun ahihleh Tri Services hong hita hi. Huan, role of the Navy bang ahia chih leh, masapen in i thei a, a military role ahihleh war fighting ahi mai a. Hiai hi training tuamtuam om a. Hiai a long liante khong hi, a lu a kipat a taw tan i chi diam a, a tunglam a nuailam hileh galvan a dim ahi a. Surface missile, surface to air missile hi in a, torpedo hi in a, gun hiai a 25 kilometers tan leng thei, lianpipi computerized control khong en ahi a. Petlou in a sea skimming missile khong kap theihna mun tuamtuam a pat kila, at the rate of leng khe chatchat thei khong within seconds khong a li leh nga leng pawt thei hi tulai a i thuah thei. Huai ban a tulai a missile, most powerful missile i chihte khong kha long lian teng in a kithuah ahi a. Huleh a nihna diplomatic hong kichi a, hiai kha interaction with foreign navy chi'n hong kikoih lel a. Hiai pen ahihleh diplomacy a kizang petmah ahi a, navy across the world. Hiai hi i theihsiamna ding a i chin gen leh hi ding a, internal to this. Government of India through the External Affairs Ministry in a India leh gamdang kitanau hoihna ding a bawl chiang in a through the government. Huai zon a a kalsuan masapente kha a Navy te ahi ua. Huaiziakin a diplomacy a kha Indian Navy te kha mun tuamtuam a pawt khe gige. Huai zon a a mite a government in a, huai zon a a Navy te ban a, huai zon a India gam a, ana India mi diaspora te khong toh kikhawm in a. Basically, showing the flag of the country kou leh hiai zon a power to reckon with chia kikuan ahi a. Hiai hi, any point of time in a India gam a hi, tu lel in a India long lianpipi bangzah zah hiam kha, khovel a Eastern countries lam, ahihkeileh Western countries lam a hi, at any point in time kha, goodwill visit a om gige ahi a. Hichi hun chiang in a Sister Services apat in a Indian Army and Indian Air Force goodwill din a officer hin officer lou leh bangzah hiam kha kuante lak a pang khawm, hichia kithuah khawmna kipi zel ahi. Huan a thumna constabulary chih chiang a hiai pen hi helping the government to run the country. Law and order hoihlou hun khong chiang mah kha et. A diakdiak in a 2008 khong a kipat hong buai a kipat in kha India gam a hi a major command security lam a hi Northern Command lam a army as it is ahi a. Maharashtra leh a nuai lam tengteng a hi military lam a hi a intek pen kha Indian Navy ahi a. Huai lam a state in a state lou hileh a poimoh bang a huai amau gamtatna. Hiai helping the government ahi. A ban ah Dainik kichi pen ahi leh hiai pen ahi helping hand. The natural calamities hiam ahihkeileh koi zawn hiam a relief tuamtuam hihna, huaite a hi Navy te kha a hahpan mahmah uhi. Then a again mah, a number 2 na diplomatic kichi pen, diplomacy kizat ziak mah leh hi ding a. Indian Navy hi amau official language kizang pen Indian Navy kha English, sappau ahi a. Vaipau kha kithei thou leh leh sappau ngen a kha official correspondence in a koi lam peuhmah leh parade ground a sam leh sappau kizang ahi. A branch te ahi, kin deuh na kon sual ding a. Main branch te executive branch leh marine engineering leh electrical engineering ahi a. Hiai education branch structure ahi, hiai pen is part of the executive, medical pen a tuam in a om a. Hiai a main branch i chih pen executive leh marine leh electrical hiaite ahi deuh pen a. Hiai mi in a Indian Navy a join zoh chiang a line tuamtuam a specialization muh theih in a om a. Huaite lak a hi, hiai executive lam a hi gunnery leh missile warfare tuamtuam om thei a. Navigation and aircraft direction, tena ka chih mah bang in a, lenna tampi kinei, long lian teng in a kha, aircraft carrier te bang leh tampipi om ahi a. Huan a long lian te a anti-submarine warfare helicopters chih khong, leh a tuamtuam, po gige, nih khong, thum khong, nih khong, po gige long lian te'n a, aircraft carrier chih lou te'n, frigate leh destroyer te'n a. Huai ban ah anti-submarine warfare lam ah leh specialization om thei ahi a. Communication electronics lam ah leh om thei ahi a. Hiai aviation lam ah om a, submarine lam ah om a, hydrography lam ah, marine commandos, MARCOS kichite. Specialization field tuamtuam a tampi a om ahi. Huan hiai bang ah leh low cadre bang leh om a. Huai logistic lam ah leh om a. ATC controller te om a. Naval Armament Inspectorate chi a, hiai zong a galvan tuamtuam saite bang leh om a. Huai ban ah IT, tulai hi IT a poimoh petmah. Tuma lam in branch om kei a, tuma deuh the last 5, 6 years khong kipan IT hoih deuh in a kibawl ta. Tulai kha network kha a poimoh pen te lak a khat ahihman in a. Huan a technical lam ah hi a main branch te na kon gen sa mah bang in a, marine engineering leh electrical engineering ahi a, hiaite kha. Huai, hiaite main branch a kipan aeronautical engineering leh naval architect hiaite kha lut ahi. Hiai specialization tuamtuam, naval education branch. A ziak ahihleh Navy chih pen kha, it's a high tech profession koi a ki update gige ngai ahihman in a. Hiai education branch lam te bang leh kha, well educated leh thil tuamtuam update a ngai gige a. Service life in a, internal leh thil tuamtuam ahi, training kha om gige ahi. Naval aviation lam i lut chiang in a, hiai zong a pilot leh air operations officers kichi om a. Hiai ahi, Navy ahi numei leh pasal, numei leh lut thei, pasal leh lut thei ahi. Hiai kha tuma lam sa kipat hi pan chu ahi a. Pilot i chihte hi fighter pilot khong ahi, huai kei leh lenna tuamtuam hi. Hiai a air ops officer i chihte ahihleh galvan khoihte. Lenna liante khong ahi, missile khong om ahi. Huaite khong a kha, ahihkeileh anti-submarine warfare khong a missile man a torpedo leh tulai a guided missile khong kibul. Huaite khong operation a nei uh ahi a. Huai lam ah leh specialized te ahi a. Huan a submarine khong i gen nawn chiang a tui nuai lam a te. Lehkhabu khong, ken kha lehkhabu khong i sim chiang a, 20,000, bang i chi hiam a, mi omna, mi tampi omna lehkhabu, hi na lehkhabu hi kei leh. Huan a i A movie lam a i et chiang a, hiai kha Crimson Tide chih khong, Dawn Periscope chih khong, i za ngei ka gingta hi. Huaite khong, tua a mi Navy a pan pangte kha i ngaihtuah chiang a submarine khong bangchi om thei di chih leh kha, a lem ahi a, lian pipi ahi a. Hiai zong a kha a sawng bang om ahi, lai in a. Huai ban ah, tulai tak in a thil tampi, lian pipi, most updated i chi diam a, submarine bang leh tua India gam a kibawl pan ta ahi. Okay, huai zoh chiang a, tun a, a poimoh mahmah, tuni tak bang a i theih ut mahmah khat. Hiai kha recruitment ahi a, Navy recruitment. How to join the Navy. A masa in a, how to join as an officer maw. Officer a join ding, a masa in a hiai i cover masa ding ahi. Indian Navy leh Army leh Air Force bang leh, huai a officer te hi commission officer ahi uhi. Hiaite kha, it's only this profession. The President of India in a personal appointment pia hi. Hiai zong a, hiai a certificate a hi, the President of India in a amah suai kai a piak. Professional India gam a professional tengteng a hi, hichibang omlou. Armed Forces kia om ahi. Okay. Hiai in a, ka gen sa mah bang in a, numei leh pasal tun a induction om ta a. Ole. Officer lutna ding in a, eligibility criteria officers numei leh pasal. A masapen a, a age group a i en ding. Number one a hi, kum 16 leh kim leh kum 19 leh kim kal a hi cadet entry ahi a. Cadet entry type, two types om a. A khat pen NDA, National Defence Academy Navy leh National Defence Academy Naval Academy a. Hiai hi NDA thou ahi a, nihna khat pen. Initial training pen kha NDA huai a, Khadakwasla om a, a khat pen ahihleh Naval Academy pen ahi a. Hiai pen mode of induction ahihleh UPSC written exam ahi a. Hiai main branch in a kon gen sa mah bang in a branch pen ahihleh executive branch, electrical leh engineering. Hiai teng thum kha koi lam lam a leh om khawm. Amau hiai teng thum om kei leh theilou. A main branch i Navy a hiai teng thum ahi. Long bang a leh kha a mohpuakna kha tuam ngen. Bang hiam activities omna bang ahihleh a thum ua kha pangkhawm gige. A galkap di leh pangkhawm, hiai teng thum kha chi dan ahi. Ole. A nihna, age group 17 to 19 and a half hiai pen kha 10 plus 2 BTech candidate entry ahi a. Hiai pen kha, a sinna ding uh ahihleh INA, Indian Naval Academy ahi a. Mode of induction ahihleh, hiai a pawl 12 exam zoh chiang a, hiai JEE, Joint Entrance Exam, Mains, huai zong exam te, huai a score dungzui a, All India level a score dungzui a, huai kila ahi. Amau a tuam a exam omlou, hiai 10 plus 2 te kha, cadet te. Hiai a branch mai na hiai zong a executive leh electrical engineering, ban a education branch hi thei ahi. A thumna pai leh, age group a 19 to 24 ahi a. Hiai a CDS chih pen service exam ahi a, examination ahi a. Hiai pen hi tuma lam khong in a Graduate Special Entry Scheme a kichi a. Hiai ban a NCC entry leh om nawn ahi. Hiai a UPSC exam pen, CDS a pen UPSC exam ahi a. Hiai kha executive branch khia ahi ding a. Huan a NCC entry leh om nawn a. Hiai NCC entry te ahihleh Naval Wing a NCC a C certificate mute, huaite kha, huaite'n kha direct taka apply thei, written exam omlou, interview a call thei, huaite ahi uh. Huan a nuai a pilot, air operations officers chih khong leh CPL holders chihte, huaite ahihleh hiai kha short service a poimoh dan dungzui ahi. Huaite ahihleh short listing ahihleh Indian Navy entrance test chih ahi a, hiai hi ahi mai a. Okay. Huan a kin lam in a kon zoh sawm ding a, four a hi 19 to 25 ahi a. Hiai a screen a omte. Hiaite leh kha om gige lou, hiai kha short service deuhte ahi. Logistic in a naval armament leh general services hydro chihte khong ahi a. Naval constructor toh. Huan a education branch tua hiai zong a omte bang leh a short service ngen ahi. Law cadre leh om a, Huai ban ah musician director chih pen kha lak louhna om. Sawtpi a kipat kila nawn nailou ahi. Awle, selection process ahi, shortlisting based on UPSC exam ahihkeileh JEE Main. Tena i gen bang ahi a. Hiaite qualify zoh chiang a Service Selection Board interview om a. Hiai India gam a bangzah hiam SSB center om a. Huai a kha a chingte shortlisted maw. Huai, hiai SSB a, a chin uleh medical exam om a, huai ban ah final selection based on All India merit chi ahi. A va chinna mun khat a va chinna leh huai lut pah di hi nailou. All India level a, a siam leh siam a rating uh dungzui a lut thei hi pan lai. Huan a, initial training pen ahi Naval Academy, Ezhimala, ahi a, except for NDA entries te ahi a. Huan i theih mahmah dia hoih tuh, hiai a military a lutna, tua Navy khong a lutna hi, singtangmi ST SC reservation omlou ahi. Huan a, hiai chu na den a CST te, Common Defence Service exam a apply thei te ahihleh, huaite kha B.Tech ahihkeileh B.E, BE kia hi thei. BSc la nawnlou, ahihleh BA chih khong la lou. Navy te'n a engineer lou la nawnlou. Koi lam lam a leh maw. Hichi ni. Awle. Aman a pai dia, how do I join as Agniveer? Hiai pen hi, tua, Agniveer chih pen hi after 14th of January 2023 a om pan ahi a. Huai ma in a hichibang Agniveer leh Agnipath scheme om kei a. Hiai kha scheme tuam. Agniveer i chih chiang a, both tua Navy, Army leh Air Force a common ahi a. Hiaite mah nga i chi di. Eligibility criteria kha men, women i chihna ka hon cover ding a. A masa in a, 17 and a half to 21 years hi Navy a Agniveer Senior Secondary Recruit kichi ahi. Hiai a apply thei tu ahihleh qualified in 10+2 examination. Huai bang leh maths lak ding, physics toh. Huai zoh chiang maths, physics ban ah chemistry hiam, biology hiam, computer science hiam. Hiai stream ahih kei uleh, hiai 12 a hiai a lak kei uleh huai kha amau apply leh apply theilou maw, they're not qualified. Navy te kha stringent sim mahmah in. Huan a Agniveer, hiai zong a matric recruit pen ahihleh, hiaite ahihleh 10 pass hi thei. Hiaite kha musician khong, musician branch bang lianpi kinei Navy a maw. Huai ban ah amau huai sung a matric recruit pen a tuam den a pai a, huai pen kha initial examination omlou in a, initial stage a pen kha amau hoihna leh music khong a siamna kila ahi. Ban ah pai nawn ding a, Agnipath scheme bang hiai chih chiang a, amau kha kum 4 sung, it's a tenure of 4 years including training period ahi a. Kum 4 a zoh toh kiton in a, a zoh chiang un a, 25% of Agniveers paite kha, amau kha regular cadre a lut thei pan ahi ua, tu dinmun in a. Hiai pen kha hong kikhek maithei a, tu zingkal khong in a, hiai zong a army lam a recruitment center a director khong kon houpih in a, something is coming up a chi tu lai in a, black and white hong mai kei a. Himahleh tu dinmun a hiai pen kha updated ahi. Huan a lou ahihleh salary package pen 30,000 to 40,000 per month plus applicable allowances ahi a. A kum khatna kha teng in a, 30,000, 30,000 a lou ding ua. A kum nihna, kal tou a kum thumna, a kum lina kha 40,000 per month. Huan hiai zong a, hiai non-contributory insurance cover i chih pen. Hiai pen kha government in a amau a ding a bangmah hilou leh, bang hiam siatna a tuah uleh chi in a 48 lakhs amau kha insured dia. Huai ban ah death and disability compensation kichi pen. Hiai death bang hiam service ziak a sihna manna tuah uleh government in a 44 lakhs pia in. Huai ban ah disability tuamtuam due to exigencies of service ahihleh, then 100% disability leh 44 lakhs pia in. Hichi dan a pai ahi a. Huai a ban ah i pai ding a. After 4 years, Seva Nidhi package chi om a, hiai pen kha tax free. Hiai omdan tak tuh, hiai tu dinmun a Agnipath scheme a lutte, huaite kha amau a ding a kum teng a a piak zoh some contribution om ding, tua hiai a Provident Fund i chih dante kha ahi a. Huai Huchi zah mah kha, same amount pen Government of India in piaksak ding. Kum 4 ahih sunga service sunga kha, amau 5.02 lakhs kha contribute man ding. Huchi zah mah kha, government in a piakpih ding. A interest a tuam. Huai kha, hiai pen kha, hiai Seva Nidhi package kichi ahi a. A ban ah Agniveer Skill Certificate kichi pen, hiai pen a. Kum 4 a service zoh chiang ua, hiai pen kha certificate kipe ding hiai, a petu kha services te hilou ahi a. Hiai Agnipath scheme chih pen kha Army, Navy, Air Force a tua pai lel ahi. Hiai, tua hiai skill certificate, Agniveer skill certificate a petu pen, a bawltu pen ahihleh National Council for Vocational Education and Training, a Government of India ahi a, established on 5th of December 2018. Hiai kha vocational training tuamtuam te kaikhawmtu India gam a. Huaite'n pe ding ahi ua. Huan a credits for higher education chih pen amau hiai bang leh government plus PSU na koilam te'n a hiaite kha, they are bound to accept chih dan in a pai ahi tu lel in a. Ole. Way of life, hiai pen hi tomchik in a ka hon gelh zual a, a thil tuamtuam, Navy om hiai bang kha aircraft carrier ahi a. Hiai 67,000 ton floating airfield ahi mai a. Hiai zon ahi, plane na 40 khong a kipu zou a, fighter leh helicopter tuamtuam toh. Hiai pen ahihleh. Huai ban ah aircraft carrier tua i neih pen hiai pen ahi a, Russia a kipat i lak 2013 a. Huai ban ah India gam a, India mun a kibawl indigenous aircraft carrier, hiai kha the first indigenous aircraft carrier pen INS Vikrant min lou in om a. 2nd September 2022 in hiai pen kha kicommission ahi. Tuna Western Seaboard leh Eastern Seaboard a, Western Fleet leh Eastern Fleet lian te'n a, hiaite kha tuna aircraft carrier khat tuak nei in a om a. Tuna pipeline a leh dang om lai ahi a. Huan ahi a, Navy a destroyer long lian pipi, koilam peuhmah leh galvan a dimte hiaite, hiai kha destroyer a liante ahi a. Hiaite'n a lenna a pou gige ua helicopter khat leh khelh ni. Hiai a frigate, frigate te leh lianpi ahi ua hiai bang leh, amaute bang leh lenna khat leh khelh ni ua te ahi uh. Lenna puakte hiai zon a i muhte hilou, hiai lam a kimu khalou. Anti-submarine warfare hiai missile khong leh bomb leh underwater detection tuamtuam bawl theite khong, depth charge puak chih khong ahi ua. Huan a hiai ban ah kha different types missile corvette leh patrol ships chih khong om nawn a. Hiaite bang leh kha SAM, surface to surface missile khong leh thil tuamtuam te ahi ua. Huan a naval aviation lam a i hong pai chiang in a, fighter, naval aviation a MiG-29K tuna a main workforce ahi a, hiai kha Russia a kipat i lak ahi a. Hiaite kha aircraft carrier a kipat operation bawl. A pawt khiak chiang ua hiaite kha om gige te ahi a. Tuna lenna tuamtuam om a. Top trainer bang leh om a. Tukum May kha bang in leh India government in a French Rafale bang naval version kha contract sign in a kha awl a tung ding ahi. Ban ah hiai P-8I Long Range Maritime Patrol Aircraft chih pen hi 2009 in a hiai contract US te toh a kibawl a. Huai lai in a kei leh Naval Headquarters ka om lai hi a. Directorate of Aircraft Acquisition a ka om lai khong a kou loi buaipih kha ka hi a. US Navy te leh chimang a nei nai kei ua, a nihna develop in a. Amau a di equipment a sunga thil tuamtuam te, sensor te bang leh kibang di dan in a bawl uh ahi a. Hiai pen kha Boeing base a kibawl ahi a. Hiai pen kha India in bangzah hiam a kinei ta, tu bang leh upgrade chih dan kha om lel ahi. Huan a hiai a hong kilangte, screen a kilangte khat a veilam a pen. Kei veilam a chi diam a, hiai pen kha a missile dan leng pawt hiai pen kha Westland Sea King helicopter ahi a. Hiaite'n a kon gen mah bang missile tuamtuam pawt thei ahi a. Taklam a om pen ahihleh, hiai zon a Russia te a Kamov 31 ahi hiai pen. Early warning aircraft, airborne aircraft ahi a. Hiai pen hi mun tuamtuam a gamla pipi thil tuamtuam, mit a i muh khak lou kilometer in terms of 200, 300 khong direct thei. Tuipi mun khat a kipat gamla pipi kha, a pawt khiak se lou bang a leh thil om khong mu theihna. The eyes and ears at sea kichite ahi a. Huan a nuai hi ALH khong om a, tunai in a Seahawk, Sikorsky te bawl MH-60R, hiai bang leh contract om tuna India gam om pan ta hi. A set ve man a submarine ahi, a generation thum khong om ta. Tuna a lina leh om a, Scorpion submarine chih bang. A luite bangzah hiam kha decommission om ta in. Tuna huai phet lou in a, hiai Arihant kichi nuclear powered submarine bang om a. A kibawl lel leh om a, huai pen hi, huchi tan in a, gen ding a. Life at sea hi, activities hi a om gige a kitawl ngam lou sek ahi a. Life i chih a mun tuamtuam pawt hi a, ahihkeileh, hiai chi tak leh nate khong hi, tuipi a kihot khong, nasa lua chek hun a, taxi a kizang, ocean mun tuamtuam a kizang hi khong kizang ahi a. Hiai pen ahihleh long khat, long khat huai kal a, replenishment at sea chih in a bang hiam kipiak toh, mihing hiam, ahihkeileh van tuamtuam kipiak toh na khong a, hichi khong a kizang khat ahi a. Okay. Exercise tuamtuam in a dim a, kimawlna tuamtuam bang leh kha long lian in neu ta leh. A neu deuh deck khong ahi volleyball bang kibawl thei lua ta hi a. Ahihkeileh hiai aircraft carrier te khong a sung a len a koihna hi a lian peuhmah hi a. Football pet thei luatna khong leh ahi. Hiai bank, aircraft carrier te khong ahi bank khong om a, huai ATM khong leh om lai. Hiai kha way of life, activities tuamtuam, hiai na kia hilou in a, kisukhalhna tuamtuam bang leh, windsurfing hi in a, golf hi in a leh thil tuamtuam ahi om a. Hiaite kha activities tuamtuam, hiai kisukhalhna khat leh ahi. Ole, hiai hi a kin a kin a ken a kon taipih sim leh ahi a. Na khong i gen chiang in a, okay, Navy hi kha multi-dimensional high-tech profession ahi a. Hiai hi kawmkawm in upgrade khong om a. Huai hi lai in a, Navy offers ocean of opportunities maw, including display of leadership leh tuamtuam. Hiai display of leadership leh hihna tuam strength i chih pen kha, it's not confined only to the Navy maw. Hiai zon a hi, armed forces a te, army in a, Navy, Air Force bang hi leh. Hiai zon a opportunity tuamtuam leh leadership kha, huai zon a very, very prominent i chi di. Huan a Navy offers stable and secure job leh ahi. Huan a good pay package leh ahi. Bangziak a good pay package ahi ka chih leh, hiai zon a India gam a, India hi, tua commission officer te sang a sang zaw om tuan lou. Tua civil service a te pay package toh initial pay package kibang maw. Basic a kipan mau hi 56,100 ahi a, officer. Huan a, tuma lam khong in a, join the Navy and see the world kichi a. Hiai hi dik leh dik mahmah, kei bang leh formation teng a kan om kha, Pathian palzawlna in a, fleet staff khong mah leh kan om kha in. Tua den a kon gen, embassy khong a ka kuanna te bang leh tampi kan om kha in. Hiai a ken personal a ka hih lou, ahihkeileh passport ka ngaihtuah, visa ka ngaihtuah lou bang a leh tuna, countries, foreign countries hi, hun khop i chi di. 10, 15 tunglam khong chu pha mahmah din ka kikoih ahi. Huai ban a personal a mun tuam a, a fleet hilou a, personal a va kuan kha leh, Navy nong sawlna bang om kha, huaite bang toh maw. Huchi bang kha ahi a, plus it's a very adventurous life. A haksatna tam mahleh, a nopna leh tam mahmah hi. Huai youngster, young bang a, career hihna, career zonna din a, it's attractive ka sa mahmah. Hilou in a, hiai post retirement pension benefits leh om lai. Leh, hiai post retirement pension benefit ka chih, tu dinmun in a armed forces kia hi, pension om ahi. Leh, retire zoh chiang khong a, a kha teng a pension mu mah kipahhuai petmah hi. A tawpna ding in a, na himhim hi a hoihlou om kei a. Mimal in amah a lunglutna, a utna pen a muh leh, amah a ding a hoih pen hi mai ding. Huai leh huai in a, ka hon zou ding a, thil a tuamtuam dang om a leh leh hiai zon hiai website leh et theih ahi a, huai ban a, tua hiai presentation kon bawlna hi a om tengteng bang leh, kuamah peuhmah deih teng a piak theih ahi a, kei bang leh personal tak bang non houpih thei ding in a, ka hon ngen a, a lunglutna neite'n a. Hiai teng in a, ka hon zou ding, ka kipak. Indian Navy toh kisai, khangthu tanchin tomkim leh Indian Navy nuai a tu hun a sepna omdante leh sepna muh theih dan chiangtak a hon hilhchian a zahtakhuai Pu Captain Lalsawnglen Tonsing tungah kipahthu i gen ahi. A ban ah Indian Defence Forces a service poimoh tak Indian Army toh kisai thugenna hun hong la ding a zahtakhuai Pu Lieutenant Colonel Khamlianmang Samte i lak uah a hong om theih manin ah kipahthu i gen ua. Ama session la ding a ka sap main, heutupa tanchin saulou in ka hon gen ding. Pu Lieutenant Colonel Khamlianmang Samte ahihleh Lamka SA Road ah ana khanglian a, Pu Khamsadong Samte leh Pi Chingkhoniang te ta nga laka a nihna ahi. Tulel in ah Bareilly ah Headquarter Uttar Bharat Area kichi ah Adjutant and Quartermaster General hihna len lel a, a zi Pi Olivia Zamingliani leh a tate Niangnunmawi, Malsawmkimi, Niangsanching leh Thangngaihching toh Bareilly, Uttar Pradesh mah ah khosa lel uhi. Siamsinna lam ah heutupa'n pawl 10 Lamka Don Bosco High School akipan 1996 kum in ana zou hi. A ban pawl 12 1998 kum in Delhi a Mount Carmel School ah zou khia in, Delhi University nuai a college hoih mahmah a kigente lak a khat Hansraj College apan Bachelors of Art degree 2001 kum in ana ngah hi. Sapna lam ah ahihleh heutupa'n kum 2002 in Indian Military Academy, Dehradun ah training ana pan a, 2004 kum in Army Ordnance Corps, AOC ah Lieutenant in Commission in om hi. Tua zoh in ah Infantry Attachment Dras Kargil ah kum 2 sem ngal hi. Heutupa'n ahihleh tu chiang Pathian ompihna toh kum 21 val bang a sapna ah Pune, Dinjan, Assam, Jaisalmer, Tangdhar, Jammu and Kashmir, Delhi Cantt, Mantripukhri, Imphal, Sri Ganganagar, Rajasthan leh Secunderabad, Hyderabad munte ah ana posting kha ta hi. Pu Lieutenant Colonel Khamlianmang Samte ahihleh pawlpi ngaina leh siamsin pawlpi a tanmun tuamtuam ana len kha ta leng ahi a, tuate lak a khenkhatte ahihleh kum 1995 in Don Bosco High School Unit ah Finance Secretary hihna ana len a, tua ban in Delhi ah 1997 akipan 1999 sung Siamsin Pawlpi Joint Headquarter Delhi ah Area Secretary in ana pang hi. Tua ban in ah Siamsin Pawlpi Joint Headquarter Delhi NCR mah ah 2001 kum in Vice President hihna ana len ngei ta hi. Heutupa tanchin saulou a i gen theih uh hiai teng ahi a, tun ah Pu Khamlianmang Samte amah hun ka pia hi. A kipahhuai a, tuni hun hoihtak i mu thei a, sawt simta pan in ah i na gen khol uh hong tangtung a, tuni in ah Navy lam apan in ah heutupa Lalsunglen in ah hon present khin a. Ken ah Army lam, Indian Army bangchidan a ei student te'n ah join thei di chih huai minute 20 sung a hon cover sawm ding ka hi a. Hun a tom a, ka slide so na tua leh 98 a pha. A vek in ah i zou man kei ding a, i Education Department Secretary kiang ah soft copy ka na khak a, huai ah exhaustive tak in ah a kipe ding a, huai pen kha a lunglut dia ki om a leh chi ding a, tuni a hiai zon a screen a ki share teng i gen khia ka poimoh ka chih teng 20 minutes a kon cover zou teng kon cover ding a, huai ban teng a poimoh leh personal in leng contact thei gige hi ding ka hi chih thum a pia kon gen hi hen lan. Ka et a leh tu leh leng ah 84 participants i om a. Huai lak ah tamzaw student hi ding in ka gingta, ka kigingta a. Ka ngaihtuah chiang in ah lunglen bang a huai a. Siamsin Pawlpi tena heutunu'n a hon gen mah bangin a, ka na ngaina mahmah ua. High school apan bang, ahihkeileh college kai tanpha in a, i theih tantan a kipang tou in a, huai kawmkawm in a, na zonna, mi nga ding a i nek zonna ahi in a, huai lam ah bangtan, ahihkeileh koi, chihte bang koi lam chih khong, huaite kha, uncertainty tampi om a, huai khit chiang a pressure toh. Tu lel in leng, student ana hi siamsinpihte kon chi ding a, tungkel un ana hong pang ding ua, maban a i gam in ama ding a, lianpipi na i muh peuhmah, a hoihlou omlou ahi, ginom tak leh chi taktak a i sep peuhmah chih in a hon gen ding a, huai a, i first slide ah, Indian Army Way of Life chih in a kon pan ding a, a ban a i paisuk, hon hi tou ziahziah. Tuni a i aim ding ahihleh, audience te lak a, army lam a career opportunities omte, huaite i theihsakna ding in a, huai pen kha tuni a, hiai webinar tungtawn a kon pansan ding ahi, ban ah. Part li in a i khen ding a, a masapen a Indian Army bangchi lut ding, part nihna, part 1 pen hi a tangpi in a, huai pen a, hun teng i zang ding a, part 2, 3, 4 pen kha, saulou in a, maina i nei ding, a ban ah. Chetwood Credo hiai ka training lai un a, hon sinsak pi pen uh ahi gige a. The safety, honor, and welfare of your country comes first, always and every time. Honor, welfare, and comfort of the man you command comes next. Your own ease, comfort, and safety comes last, always and every time. Chih hiai kha, IMA a ka zil pat ua pan in a, hon gen pipi pen uh ahi a, officer ding a hong kitrain ahi, nou nuai a, a za sim sepaihte khut nuai a om ding, nou order, na decision uh, na decision lak uh a dik leh diklou te dungzui a huaite hinkhua, huaite family te hinkhua om ding ahi chih, huai ki entrust na hi na, a thak in a responsibility lian mahmah hong hi na, hiaite dan a kikhangtou, Chetwood Credo toh hon train tou, hiai dan ahi officer ding in a, a ban ah. Gateway to Indian Army ka chi a, next slide a i et a leh, Indian Army lut theihna ding in a, feeder institution tuamtuam, India sorkar in ana bawl a, huaite bang ahia i chih leh, Sainik School khong, ahihkeileh, RIMC, tuna in a ei radar a hong om kha i chi ding a, Tunbiaklian Guite, Aizawl apan in a, amah hi ding a, RIMC apan a zou khia a, NDA a lut thak liklek, tu kum July kha in a, course pan ahi a, dam leh kum 3 training in a, huai khit chiang in a officer, lieutenant ahi hiam ahihkeileh koi lam hon join diam a, Army, Navy, Air Force, huai dungzui in a, kum 4 zoh chiang a, lieutenant khat nei ding hi peuhmah, huai mah in a, Indian Army chi hiam Navy, ahihkeileh Air Force a, siamsinte, tuni a hiai ngaikhate lak ah, huai mah in a, kum 4 mah in a, bangzah i nei man dia chih, i kichouna masa, i kichallenge masakna hi leh maw. A ban ah, class 12 zoh a lut theihna lampi ah NDA, Pune apan in a, den in a, heutupan leh hon gen kha a, Navy a lutna, hiai NDA pen kha, next slide a i et a leh, NDA pen kha tri-service ahi a, hiai a, India Navy, Army leh Air Force te, khentuam omlou in a lut khawm a class 12 zoh in a maw. Huai ah 3 years basic training a kibang in a nei ua. Hiai apan a graduate sung un a, hiai 3 years sung in a graduation leh, JNU apan in a, a mu ua. Huai apan in a, Air Force te, Air Force Academy ah, huai khit chiang in a Navy te kha Naval Academy ah, Army te kha IMA Dehradun a hong pai tou in a, huchiin a, kum 1 training zoh in a commission la ahi ua. NDA lut theihna ding in a, tuna, den in a, khat i gen a, ei lak a mahmah, Tumbiaklian in a, RIMC feeder institution tungtawn in a, a hong lut a, i kipak petmah. Tua dan mah in a, inn lam a a tangpi in a 12 zoh a, NDA pia tamlou i di aw chih bang ka lungsim a om a. NDA piakna ding in a, hiai zon a, educational qualification te kon gelh a, age toh a notification te, huai dungzui in a, stress man kei ding a, hiai zon a, science i lak a ngaihna kha Air Force leh Army a hong hi ding a, Air Force leh Navy a, Army a pen a hi chiang in a, humanities te'n leh la tou thei uhi chih kha, huai dan in a, i thei masa leh ka ut a. Hiai zon a nuai a, hong kipiate i en ding a, huai dan in a a ban a i pai tou ding. OTA Gaya a Technical Entry Scheme kichi. Kou, hiai zon a sepaih lak a, Technical NDA chi in a ka gen zenzen ua. Hiaite leh 12 zoh a pan mah lut ua, hilele hiaite kha technical stream chauh a lut in a kum 3 mah training. Huai khit chiang a, IMA hong lut nawn in a kum 4 tou chiang a, lut theihna 12 zoh a kha NDA ban a, hiai zon a, TES a om thei, huaite kha signals bang, ahihkeileh EME bang, ahihkeileh engineers a, amau specialized training hi kawm in a, IMA a tawp chiang a huai graduation ding pai khia uhi. Huai mah in a kum 3 te, OTA Gaya bang, ahihkeileh amau technical stream te, huaite a, class, courses ana nei tou dan ahi. A ban a, den a i gente gel kha class 10 plus 2 zoh ahi a, tu in a, a tangpi, tua hiai zon a, i audience te lak a i chi ding a, a maximum te, graduation hi lel hi din ka kigingta. Huai a ding in a lut theihna tuamtuam tampi a om a, CDS through bang ahihkeileh, UES entry kichi university entry scheme kha, engineer te a ding, TGC course leh engineer te a ding, AEC pen kha education a den chiang in a gen dia. NCC, ei mite a ding in a tangpi in a, a hindrance pen a ka mu kha, written ahi a. NCC certificate college tan a, na na lak a leh, written ngailou in a direct in a SSB face ding ahi a. Huaiziak in a, hiai a zon a, ahihkeileh Lamka bang a leng, Lamka tanpha, hiai NCC certificate mu theihna tan om ta hi na, kuapeuh in a, hiai through a lut thei hi chih thei thak in a, written ngailou a direct SSB interview face theihna ahi na, hiai pen kha poimoh ngai leh ka chi a. Rayburn a zou khia, kum lui masa in a, Lieutenant Lunson in a zou khia, amah leng tu in a commission khin, infantry attachment leh zou khin in a, Binaguri a, ASC join. Huaiziak in a, NCC a, C certificate through a, entry ana lut bang leng, ki om ta hi, chih gen ding. Huai khit chiang in a SSC, technical and non-technical a om a, JAG kichi pen kha, Judge and Advocate General branch ahi a, huai pen kha law graduate te a ding ahi, a ban a. CDS a, CDS entry i chiang in a, a tangpi in a, graduate zoh ahi a. Graduate khit chiang in a, huai zon a age toh, notification te kum khat a nih vei a tangpi in a om a. Huai exam na om, exam na zoh leh, written zoh chiang in a SSB a hong om a, SSB zoh, SSB lak a te la, den chiang in a SSB a vek a ding in a i gen khawm ding a, huai lak a, bangtik leh thei hiam chih, a flow chart i et suk a leh, a paidan chu kibang sim vek maw, a ban a. UES entry ka chi a, den in a, hiai zon hiai pen kha, technical entry mah ahi a, BE zilte, ahihkeileh, engineering college apan in a, huai a direct in a, placement i chih dan deuh in a, mi a lunglut te, huai a zon a campus recruitment dan in a, final year un a, a va la ua, huai dungzui a, a utte hong lut a, campus interview nei a, huai apan merit list sort out ua, huai apan a direct SSB lut thei uh, huai dan hi. A ban ah technical graduate course leh tua kibang mah, a poimoh pen 60 marks final year exam tan a kha, technical course, B.Tech a zilna ua, BE a zilna ua, poimoh, a dang teng kibang tou maw. Ban ah OTA Chennai a i et a leh, dena NCC special cadre i chi ding a, entry scheme te, huaite, tuin a, nidang in a, OTA, oh, Chennai mah hi, Chennai mah a, hiai course NCC a lutte, huai zone a training la uh hi chih theih ding a. A ban ah SSC chih chiang Short Service Commission hi a, technical men and women a om a, a tangpi in a, ei lam mi a tamzaw OTA Chennai a i lut khang na maths in ka thei a, IMA a, IMA toh a kibat lou na, hiai zone a OTA Chennai pen kha, maths ana tel ziak in a 11 to 12 a maths lak ngai, huai zoh chiang in a, written a kha maths paper khat hong om a, huai chauh in a hon khen ahi chih theichian chiat leh chih siamsinte i kihilhna hi leh maw. Technical leh non-technical a om a, technical te'n kha tangpi a kha amau advantage a nei uh, commission a hong om chiang un a, anti-death seniority a kichi a, kum khat, tuna pass out khawm leh leh kum khat hiam kum nih hiam, a policy dungzui a amau entry dungzui a kha seniority ei sang hon ngah tou zaw hi chih, a advantage. Ban ah tuna, a tangpi in a tampi inn lam a leng ahihkeileh written ana pass bang om leh SSB clear khe, huai a awk kha nak i tam pia, i tam ua. Huai tungtang tamlou tuni'n a nou nel takin en lei chia, UPSC a written exam i gelh chiang in a, All India hi a, mun chia, kil chia kigelh maw. Huai apan in a candidate a zoute kha SSB mun li, Service Selection Board kichi mun li a, Allahabad, Bhopal, Kapurthala leh Bangalore a a om a. Huai a, a paidan a pattern kibang vek maw. A ban ah SSB huai a lut. SSB a bang om a, stage nih om maw. Huaite bang ahia i en suk ding. A masapen in a, a masa ni in a, MCO railway station a i tun apan in a, hon en chian ua hi, huai ni in a i test kipan ahi, a chi hial ua. A ban ah i et a leh, stage 1 a intelligence rating leh verbal, non-verbal test tuamtuam om a. Picture perception chih khong. Picture perception a bang, hon dot uh kha tangpi in a, limlak, huai zong hong ki-flash a. Limlak chiang hetlou khong hon lak in a, huai kha minute lang sung ki en in chin, huai khit a kha, minute 4 sung a kha, huai a zone a chiang khollou a i muh pen kha gelh di ahi mawk a, hiai kha poimoh a, huai a poimohna kha, mi teng in kha i muh hong kibang lou ahi ta, huai gelhte, huaite kha, den chiang a huai a group discussion a stage hong pai tou ding a, discuss na hong om tou hi na, hiai pen kha a interesting mahmah. Group discussion mah hiaite i et chiang in a, huai zone a sawm sawm hon khen uh, huai zone a discussion a bangchibang in a na thil muh pen nang na gelh khia a, na muh pen bangchidan in na gelh khia thei a. Ahihkeileh huai na gelh khiakte pen tuna, na lawmte mi 10 toh na hon discuss chiang in a, bangchibang in a final decision khat, you have to come to a resolution maw. Nou teng kha huai zone a agreement nei in a khat, conclusion khat na nei ding ahi chih. Huai tungtawn huai kal a kha, assessment ana om in chin, psychologist in, ana NGTO ahihkeileh interview, huaite, mi thum a tawm pen a huaite'n ana judge uh hi chih kha thei ding a. Ban ah stage 1 kha huai ahi a, huai toh intelligence test. Huai zone huai pen kha screening dan ana hi a. Huai screening a, a tangpi in a, 80% khong a kingal ua. Ahihkeileh, a full a kia, a kikhia bang leh maw, whitewash kichi zen. Huai a, a survive te kha stage 2 a hong om a, huai a psychological test te, personality assessment chih khong. Hiai zon a kial te, a banban in a i sim suk zou kei ding a, hun om hileh bel, hoihtak in nou nel tak in a khat khat in a en le, phatuam diak ding a bang a hileh leng tu in a, hiai zon ang ki class te in a chiamteh ding a, kan chet utna i nei a leh huai dungzui in a. GTO a chi a, Ground Task Officer, huai in a testing tuamtuam, day 3 in a hon nei ding a, task kua om a, huai dungzui in a, group a hih khawm ding bang, ahihkeileh individual a hih khawm ding bang, huaite om tou. Maw, day 4 na, huai a group discussion tuam om a, topic nih discuss khawm di, 20 minutes huai dungzui a, den a i gen mah bang in a, huai screening a hon hih dan deuh in a, resolution, a poimoh pen kha bangchibang in a i discuss a, i view i neihte, bangchibang in a i va gen khia chihte huaite, i leadership quality te hon en khia uh hi petmah maw. Ban a, progressive group task chih in a, hiai zon a, 10 10 hiam a, hon khen un a, huchiin a obstacle tuamtuam bang a om a, hiai zon a lim a leng na muh theih ding un a, huai zon a, balise khong, ahihkeileh khuamte, plank, singpek khong tuamtuam zat a, obstacle kan di dan khong lungtang, lungsim zatna maw, huai dan a. A ban a, hiaite mah leh hiai tun a obstacle om a, huai dungzui in a, huai zon a a lai a lim lak pen bang figure 8 a kan di chih hong hi sese nawn a, huai dan deuh khong interesting mahmah bangchibang a test di chih. Hiai a kon et ut zual tulai in a i vaite, vai gam a bang, ei gam a chu tam lou na kia, coaching institute bang leng tampi om a, huai mah ban guidebook bang leng a om a, huaite panpihna leng lak theih ding ahi, chih huai kha, kon a kal a kon zen nawn leh. Group obstacle ban a half group task a om nawn a. Hiai task te tuamtuam, hiaite a vek in a nou nel tak in a gen kei ding a ban a. Lecturette chih, ei chu extempore speech dan deuh hong kibang a. Ei mi a ding in a chi ding a physical test hitaleh, ahihkeileh hiai zon a challenges hong omte, kei na muh dan in a haksa lua om in ka thei kei a, tuailai program i chi hiam a, Sunday school khong a, i na kizat khaknate, huaite tungtawn in a, lecture in a, lecture tungtang a, pang peuh a, thugen 3 minutes chu, hoihtak a gen thei tangpi maw. Ban a group planning exercise action on a, huai a, SAN model, model base om a, huai dungzui in a, huai zon a, situation a hon paint ding ua, huai dungzui a, bangchibang a solution nga di. Solution, huai zon lampi, huai tawp tan a tunna ding in a lampi tampi om a, huai bang lampi te na tawn dia, lampi totna bangbang na hi dia. Huaite kha, khat khat a gelh di, huai khit chiang a, huai leh discuss nawn di in a, group a solution piak di. Hong hi nawn maw, a ban a. Individual obstacle, hiai zaw ei mi a ding in a ka chi mai ding a, tangpi in a, challenge leng ngai kei ding a, haksa lou lua. Maw, i tam a i tam nak leh, tai thei hi nak leh zou di. Command task, a ban a, tu in a commander dan in a nang, commander, back, commander dan in a, hi ding ua, huai a, a na lawmte, nang nuai a sem dan hi ding a, huai dungzui in a amaute bangchin na zang a, ahihkeileh obstacle omte, van na neihte bangchi dan na zang a chihte, huaite kha, hon test na uh, command task i chi. A ban a final group task chi a, hiai zon a, dan a, hiai thil a mai na hihkhelh khak leh hiai pen a recoup thei. Chi dan in a, group task a, a vek a hih khawm theihna, hiai pen poimoh mahmah hong hi nawn maw. A ban a. Huai teng zoh in a interview ahi a. Interviewing officer om a, a nawl a psychologist khat in a en gige a. Na lut apan in a answer dawngnate, ahihkeileh na dawn dan, na khohei omzia, na mi thah, ahihkeileh na pau chiang a, na omdan tengteng, huai teng kha. Na di interviewing officer in a, a tangpi in a i tun chiang in a, i form fill up di khat om a, huai pansan in a, thil tampi hon dong a. Huai dungzui in a, huai a kigelhte bang in a, na gen hi ahihkeileh hobbies na gelh bang a. Bang hiam na gelh pen, a dang a hua zon a na hih chiang a, huai mangngilh in a tuam na va gen leh, bang a inconsistency hong hi tou, chi dan khong, huai kal neuneu maw. Huai zoh chiang general awareness leh current affairs hong om tou a. Ei lam mi a ding in chu a tangpi North East a insurgency lampang bang hon dong ut mahmah ua. Huai khit chiang in a situation reaction test, hiai bang hita leh bangchi di, bangchi bang in a na react dia chihte bang huaite interesting thei mahmah chi di. Ban ah conference i chih chiang in a amau hua zon a, hiai ni nga sung a, nang hon na enkai khe tengteng, hon en khe tengteng, huaite teng toh na kimuh khawmna hi a. Hiai pen a chu a chiangsa sim ahi ta mai a, na result. Hileh huai a zon a, let's say, if you are in the fence, hiai chingsak dia, chingsak lou di chih huai a zon a, na impression dungzui a leh, hiai in a gen non nei na, hiai tan i tung tou a leh, poimoh ngai pen mah ding, hiai in a make or break thei hi chih leh gen ut ngal. A ban ah, ni nga sung hoihtak a, nou nel tak a test, huai pen i survive a leh, medical test, luvum apan i khe toh tan, hoihtak in a test ua, huai dungzui in a merit list ngak tou di mai maw. A ban ah, tuni in a, JAG ka chi a, Judge and Advocate General lampang a, LLB, LLM registered with Bar Council. Hiai pen kha a hoih mahmah hi a, law graduate tampi lunglutna nei i om a leh, numei pasal, hiai a application form hi di, huai dungzui a tena SSB te va face a medical toh, huai dungzui a merit list lak di, ngak di, huai te la leh, OT a kum khat training nei dia, huai khit chiang a commission a om thei hi. A ban ah AEC pen kha, hiai pen kha education, Army Education Corps kichi a, hiaite kha tangpi in a education officer khong in a posting ua, brigade leh tangpi khong a. Huaiziak in a post graduation MA, MSc, MTech khong a in a hi a, hiai qualification te hi leh, application form hi a, huai dungzui a tial khiak a i om a leh SSB dia hon sam ding uh, chi dan hi. Ban ah AFMC a, AFMS, Armed Force Medical Service, hiai nuai a, AFMC Pune a om a, MBBS graduate te direct commission a om di uh, Dental Corps te, huai zon a, huai leh Short Service Commission, Short Service Commission in a om thei a. A pua a, AFMC lou a zou, AFMC ban ah, tu in a, Command Hospital te bang ahihkeileh, Air Force Hospital Bangalore a te, huaite kha a kikim a kikoih in a, huaite apan a pass out hi leh PC direct a mu. Maw 60% khong in a, a dangte 40% short service a huai dan a om tou in a. A om a, hiai a zon a, ei lak a, SSPP member a, unaupa Mang Phaipi in a, ana zou khia a, aman a retirement a la, tu in a inn lam a, child specialist, advance a leh zou khin maw. Huaiziak in a avenue, dena, heutupa'n hon gen mah bang in a post retirement avenue leh hoih mahmah chi tou ding hi. AFMC Pune a, MBBS a lut theih ding dan hiai, NEET tulai in a, huai through a select bawl ngai di maw. A dangte hiai, self explanatory hong mai a, a ban ah i pai ding. Hiai zon a MBBS candidate AFMC leh, dena, hospital, Armed Force Hospital te i chih lou. Huai apan a, MBBS degree na ran nei i chi ding a, huaite'n leng apply thei maw. Huai dungzui a kha, screening interview Delhi a, R&R a om di, huai dungzui a merit list a i tel a leh, commission a om thei. Hileh huai pen kha short service hong i phot di maw. A ban ah, Dental Corps BDS zil te, MDS zil zou te'n leh, huai dan dena i gen dan mah, application dan bang. A ban ah, Military Nursing Service kha interesting mahmah. Ei mi lak a, tam pen, a lut nurse zil i tam mah bang in a, tu in a, a sem lak a, ei mi, i chi ding a SSPP member nga guk bang i om deuh chih ahi a. Huai khit chiang in a Lamka mi 20, 30 phial mahmah hiai MNS, nursing officer hong lut ahi, tua serving a om lel ahi chih i kizasak ding a, a poimoh thei beh ut ahihkeileh join dan te, hiai a kigelhte ban ah, heutute, ana omsate, amaute'n leng hon guide thei ding uh mansa gige hi chih, kon puan khiak ngal thei leh maw. A ban ah, I tua ban ah, i tuni'n a Agniveer hon gen a, tulai in a recruitment, Agniveer tungtawn a sepai a i lut chiang in a tamzaw i educational background ziak hiam ahihkeileh financial background ziak in a graduate tan bang a sim man lou a na sepai a kilak, huai lak a va tai chin chih khong tampi om a, huai lak a bright student a chih kei leh brilliant mahmah, laisim bang lunglut te khong a ding in a, hiai option kha a hoih mahmah, hiai pen kha theih chiat ding in a hoih a. Tulel a serving a om, rank san a omte bang diakdiak in a, huaite a ding in a hiaite explore a, unit a hiam sung a rank sa pan a officer kai theihna a omdan Army Cadet College a kichi ACC entry, kum 20 apan 27, kum 2 service nak a 10+2 i pass ahihleh, huai zoh a written a om ding a, written i pass leh dan a SSB, huai dan a hong pai tou ding ahi. Special Commission Officer, en leu chin a hiai a zoh a, a kum te en leu chin a, ACC a hih theih nawnlou chiang chiang Special Commission Officer a, SCO entry hong lut thei maw. Huai ban a hih theilou chiang a Permanent Commission PC, SL list a, huai zoh a hong lut thei hi na, hiaite pen kha ana ngai kha, ahihkeileh innkuanpihte a thei a theilou bang, ahihkeileh a thei a leng neuchik motivate a hiaite officer tan kai tou thei ahi dan toh te i hilhchian in a kitheichian sak leh chih kha kon ngen lai hi ve. A ban ah, a tangpi in a zou ka hi ta hi, a ban ban i chin hon flash suk ziahziah mai inla, heutupa in a, a dang kon gen nawn tuan kei ding a, hiai teng in a kei hun ka hon zou ding a, i bang ziak a army join di ka chih chiang in a, army join pen kha nekzonna khat dan in a en ding a. Mi khenkhat army chu join ut mahmah tinten ka hi, ka join chiang huai zoh a army lunggulhna nei na hih leh la tutuam ui chi kei leh, it is something that will feed a family maw. Innkuante, innkuan a ding a nekzonna hoih mahmah hi chih kawm in a, huai thei ding a, Indian Army ka join a leh bangchi di, bang a kei a ding a avenue om chih khong, huai leng tampi om a, huai zoh chiang post retirement a bang chihte bang tampi om a, ei lak a, chi ding a, heutupa Alex Guite, short service ana zou in a, resettlement course tungtawn in a, resettlement course kha ISB a ana la. Huai khit in a tu in a Mumbai a private a sem. Hichi dan khong bang leh resettlement course, post retirement tan a leh om tou thei hi chih thei thei ding a, lunglutna nei diak i om tou leh, i ken tou ding a, i kithuzak ding a, heutute tungtawn in a, number bang kikan khiak thei in a, a poimoh kou, hiai zoh a, ei lak a leng 10, 20 phial, tua serving a om lel ka hihna uah, kei vuak hilou, heutu dangte'n leh, ka vek un a hon panpih dia mansa om gige ka hi uh chih thei kawm in a, tu in a hiai zah in a, kei hun kon zou dia. Ka kipak e. Indian Army toh kisai career opportunity leh a nuai a bangbang service om a, tuate bangchi lut thei a, bangchi bang training om ahia chihte chiangtak a hon gen a zahtakhuai Pu Lieutenant Colonel Khamlianmang Samte tungah kipahthu i gen ahi. Tun a Pu Wing Commander Albert Tuanlunmang Hangzo sam ding a, aman ama hun hon lak mai in a heutupa tanchin saulou ka hon gen ding. Pu Albert Tuanlunmang Hangzo ahihleh Imphal, Manipur ah ana khanglian a, Upa H Kokhanchin Hangzo leh Pi Vungthianching tate thum lak a a upa pen ahi. Tulel in a 127 Helicopter Unit ah Senior Engineering Officer hihna len lel a, Mohanbari, Assam ah a zi Pi Mary Biakching leh a tate Nora Lunnunmoi leh Samuel Chinlungmuan toh khosa lel uhi. Siamsinna lam ah pawl 12 tan Kendriya Vidyalaya, Lamphel, Imphal ah ana kai a. A ban B.Tech Computer Science and Engineering, NIT Hamirpur, Himachal Pradesh ah ana zou khia hi. A sepna lam ah Indian Air Force ah 2010 kum in ana sem pan a, huai hun sung in a, India gam sung ah Bathinda, Punjab, Suratgarh, Rajasthan, Barrackpore, West Bengal, Car Nicobar, Andaman and Nicobar Island, Mumbai, Maharashtra munte ah ana posting ngei ta a. Tuchiang in Mohanbari, Assam ah posting lel in a sepna sunzom hi. Heutupan lohchinna, recognition tuamtuam ana ngah khenkhatte ahihleh Air Force Common Admission Test, AFCAT tungtawn in Indian Air Force a Technical Branch a commissioning ana ngah a, stream allotment a helicopter stream piak a om in commissioning apat Mi-17 helicopter stream ah ana sem tou hi. Tua ban ah 2022 kum in Commander in Chief Andaman Nicobar Command apan in commendation ana sang hi. Heutupa ahihleh Paitete lak ah Indian Air Force officer masapen ahih ban ah, tulel a serving officer omsun leng ahi a, i kisaktheihpih mahmah ahi. Tun a heutupa tanchin saulou i gen theih uh hiai teng ahi a, tun amah hon ka pia hi. Ka kipak e. Tuni tak a hichibang a hun hoih hon musak Pathian kiang kipahthu i gen masa penpen a. Defence as a career option hi ei lak a om mengmeng lou ahi a. Hichibang defence lak a leng, a biktak in a Navy leh Air Force bang in a publicity a nei kha vang mahmah ka sa a, ei lak mah. Hichibang publicity ka thei ding a, hun hon bawlsak platform hon a pia, SSPP Joint Headquarter Delhi NCR te tung ah leng, thak in kipahthu kon gen ahi. Tuni a kon gen dingte tamlou, screen kon share masa penpen ding a. Indian Air Force vai kon gen ding a, hihtheih dandan in a, theihsiam lou om a leh, awl a leng, kikan thak theih chi'n a, hiai slide te, heutute kiang a leng, ka na share tak ahi. Indian Air Force a motto ahihleh, Nabhah Sparsham Deeptam, Touch the Sky with Glory, chih motto nei a sem ahi a. Hong kipatna tomchik in kon gen ding a, 8 October 1932 kum in a ana kiphut khia a, huai lai in a Royal Indian Air Force a kichi a, Auxiliary Force of the British Empire ana kisem khia ahi a. Squadron masa penpen, number 1 squadron hi Karachi, huai hun lai in a huan a kiphut khia a. Officer guk, airmen 19 leh Wapiti lenna hiam te dandan guk toh ana kipan khia ahi a. Huchi apat hong khangtou a, hichibang a kipat Indian Air Force hong kiphut khia ahi. Second World War lai in leng kigolhna tampi ana nei a, a biktak in a Burma campaign khong ah reconnaissance leh bombing missions khong ana nei kha a, Japanese forces te Burma omte tung ah panlakna ana nei kha hi. 1947 independence hun lai bang in a, landmark khat ahihleh Royal Indian Air Force chih apat in a a min kikhek in a Indian Air Force chih in hong kiminvuah ta a. Huai hun a tua Marshal of the Indian Air Force, huai hun lai Group Captain Arjan Singh in a New Delhi a fly past ana lead kha hi. Kum hong pai zel in a, 1st April 1954 in a, Commander in Chief, Indian origin officer masa penpen ding in a, Air Marshal Subroto Mukherjee in a ana take over a. Aman a take over lai in a, huai hun ma a, amah amah ana la, Air Marshal Gerald Gibbs a kipat in a charge ana la ahi a. Hiai Commander in Chief i chih designation hi tuni a Chief of Air Staff i chih designation pen ahi a, Indian Air Force a ding a position lian penpen ahi. 1965 kum in a Indo-Pakistan War om lai in leng, Indian Air Force in kigolhna nakpi takin ana nei a, ground forces te support ding leh Pakistan air bases a attack kizang ding in a panlakna ana nei kha a. 1971 war lai bang in a leng, poimoh tak ahi a, air superiority neihna ding in a Indian Air Force in a Western sector ahihkeileh Eastern sector a nih nih a hoihtak a control len zou in a, huai tungtawn a Bangladesh liberation bang leng ana om kha a. Hiai war mah a, Indian Air Force a ding a theih tham mahmah ahihleh Paramvir Chakra awardee, Flying Officer Nirmaljit Singh Sekhon ahi a. Hiai officer in hi Pakistan te attack a kipat a ana dodal ding in a Srinagar Air Force apat in a, ana leng khia a, surprise attack Pakistan apat lenna gukte hong paite lak a kipat in a, aman amah a pang in a lennate ana hawlkhiakna ding in a pan ana la a, huai tungtawn in a Srinagar Air Force ana defend a, lenna khat kap khia in a, khat pen leh kap kha in a, huchia hong lai in a, amah lenna pen kia in a, huai kidouna ah ana mualliam a, posthumously Paramvir Chakra Award ahi a. Tuni tan a ding a leng Indian Air Force a Paramvir Chakra Military Award tengteng lak a sang penpen a, Indian Air Force a sangtu omsun amah hi. A ban in a role of Indian Air Force chih in a i lut suk pah zungzung di ua. Indian Air Force in hi role a neihte air defense a khatna ding in a, Indian airspace galte'n hong dou chiang ua, ana defend ding, galte a kipat a ana humbit ding a, airspace tengteng ana humbit ding a mohpuakna piak ahi a. A nihna ding in a offensive operations i chih chiang in a, galte lam a a dou dia va kuan khe ding, a border va kan hiam ahihkeileh kan sese lou a leng, galte lam a offensive operations nei ding a leng mohpuakna nei ahi a. Military logistics i chih chiang in a, Air Force a mah leng hithei kei leh sister defense forces te a ding a, van mun khat apat mun khat tan ana nawn ding bang in a leng panlakna a nei a. Huchilou in a aid to civil authorities leh casualty evacuation, hiai kha peace time a ding a, a kizatna thupi penpente ahi ding a. Koihiam a natural calamities ziak a buai a omte, HADR a kichi a, Humanitarian Assistance Disaster Relief chih in a, zinling hiam, tuichim hiam ahihkeileh buainate lak a mi va pan khia leh, amau a ding a relief material va tuntu ding in a kizang sek a. Huchilou a, lampi in a tot khak zoh louhna mun khenkhatte bang ah leng, mi liam leh bai om a leh huaite puak khekna ding in a, casualty evacuation chih role bang leng Indian Air Force in a sep khiakte lak a tel khat ahi. As an example ding in a, hiai zawn a a kim hi kei mahleh bangzahzah hiam Kerala flood lai bang in a leng, ahihkeileh Uttarakhand flood lai bang in a leng, nakpi takin kigol in a, a tangte, a liamte leh relief material ahihkeileh medical supplies te tun ding a mohpuaknate ana sem khia ahi a. Huailou in a, foreign, internationally recognized operations te lak a, khenkhat ahihleh Operation Ganga, Ukraine buai lai bang in a leng, Indian citizens, students a tamzawte, a buaina tangte bang leh va pi khia a India gam hon tun ding a, Indian Air Force te lennate kizang a, hiai hichibang mission bang leh ana kisem kha ahi, chih leh kon gen lai ding. Hihhimna ding in a lunglut te a ding in a, Indian Air Force te inventory a lenna om tamloute, hiaite khong ahi a, light combat aircraft, Rafale, Su-30, MiG-21, MiG-29, Mirage 2000, Jaguar chihte khong fighter inventory a neihte ahi a. Huailou in a transport lenna neihte hi AN-32, Dornier, C-130, IL-76, C-17 leh IL-78, hiaite khong bang leh transport a neih ahi a. Helicopter ahihleh Apache helicopter, Mi-26, Chinook, Cheetah, Mi-17, Chetak, Mi-35. A kal zeh ding in a, hiai Mi-17 helicopter chih pen kha kei commission na leh kei train na lenna pen ahi, chih kon taklang hi ding a. Dhruv helicopter, Prachand helicopter chihte bang leh India in a bawl tawm, India a kibawl khia helicopter te ahi. Air surveillance a kichi a, AEW&C leh AWACS chihte bang leng Indian Air Force te inventory a lenna poimoh mahmahte ahi a, hichibang force multiplier te ziak a kha Indian lennate hitaleh, ahihkeileh supporting sister defense te hitaleh, ahihkeileh galte movement na ding khong bang leh track na ding a hiai lennate kizang ahi. Hiai tengteng ban ah tuni a kei toh speaker i neih dangte, Army, Air Force leh Navy a te joint operation a nei gige ahi ua. Hiaite tungtawn a hi galdou hun bang, huai hun a ding a kisakkholhna ding a training exercise tuamtuamte kizang khol sek, kisin khawm sek uh ahi. Tuni kihouna topic uh career prospect dan ahi a. Hiai a lut theih dante leh benefit tuamtuamte i gen mai in a, thil khat misnomer ka chi zen ding a. Ei lam a i ngaihdan uh ana diklou maithei, ken leh ka na theihlouh, ka lut ma ka theihlouhte kon gen ding a. Indian Air Force i chih chiangin ahi pilot chauh ahi tha kei a. Amah support tu ding ground duty officer leh a dang tuam tampi a om a. Officer chauh leh hilou in a huai nuai airman leh om lai a. Tunai a i gamte scheme dungzui in a, airmen te ban ah Agniveer chihte bang leng om lai a. Hichibang tuamtuam a entry om thei vek ahi a. Tuni a kon genna san pen ahihleh officer te lutna di lam ah kon focus ding a. A ziak ahihleh, airmen entry kha tu leh tu in a kikhawl phot ahi a. A zaw, Agniveer entry kha, Navy hita hen aw, Army hi in a, Air Force hita leh, a lut dan a scheme te kha kibang ahih ziak in a, ka mai heutute'n hon gen sau ahih ziak toh, hun hoihtak a i hawmsiamna ding in a, hiai topic te kon touch up kei ding a, tuni a i gen di pen uh ahihleh, commissioning into the Indian Air Force as an officer chih lam ah kon focus ding. Lut theihna dan lampi omte kha, UPSC, AFCAT, ahihkeileh NCC special entry, hiai lampi thumte a lut theih dan ahi a. I lut chiang in a leng, officer tengteng kha, a sep di dan, a length of service a kibang kei a. Permanent commission a lut a om ding ua, short service commission a om ding a. Permanent commission te chu a min dan mah bang in a, superannuation tan sem tou thei ding commission te ahi ua. Short service commission i chih chiang in a hi, kum 10, 10 years of initial engagement a nei ding ua, kum 10 a sep zoh chiang ua, a sep zoh mut lai uleh application fill up di ua, kum 4 a behlap thei ua. A maximum 10 plus 4, 14 years of service, short service commission te'n a nei thei ua. Huai a zoh chiang un a, permanent commission a deih uleh, a apply di ua, based on merit and vacancy, amau kha consider ahi ding ua, a chingte kha permanent commission huai hun a piak ahi ding ua, huai hun apat permanent commission a sim ahi ding ua, huchiloute ahihleh bel amau second career option na ding a, Indian Air Force a career uh huai tan a bei ahi ding. Branch den a kon gen zual mah bang in a, Air Force a officer om tengtengte kha pilot hilou in a, flying branch a lut thei om a, flying branch a lutte tengteng hi pilot ahi ua. Huailou in a, ground duty om a, ground duty bang leh seh nih in a kikhen lai a, technical leh non-technical. Hiai thumte banban hon explain sawm ding ka hi. Flying branch bang ah leng, lenna kha, den a kon lak zualzual limlakte tungtawn in a i na theisiam ta ding ua. Fighter stream, helicopter stream leh transport stream, hiai teng thum a om a. A vek a hek theih mawk lou ahi a, training a lakna mun stream te uh, huaite a sem tou zel ding, huai lennate hek ding ahi ua. Banghiam chia career change om a leh, huai zaw in a kha training la thak nawn zel ding ua, lenna chituam kha, a training zoh chiang a hek pan zel ahi ua. Flying branch kha mainly fighter, helicopter leh transport stream a om a. Lut theihna di dante hi hiam kigatte bang ahi. A masa penpen in a hichi'n a en di ua, NDA lutte, ka mai heutute'n leng gen ta ua, NDA i lut chiang in a hi 12 zoh chiang a lut theih ahi a. Pawl 12 i zoh lai a, physics, maths and chemistry subject a i na neih a leh, a zoh kum 16 leh kim apat, 19 leh kim a kal mi i hi a leh kha, pasal leh numeite a ding a NDA lut theih ahi a, NDA exam a zoh chiang un a, a kai ching ua leh, NDA kum 3 sung a zil ding ua, huai a zoh chiang un a, kum 1 AFA a training a nei ding ua. Huai zoh chiang a kha permanent commission mu ding ahi ua. Hiai advertisement ahihleh NDA ding kha UPSC in a advertisement a pe ding a, huai ngaihven theih ding, a lunglutte a ding in a. Hiai NDA chih lou sia hi a dang lut theihna dante, CDS E, NCC special entry leh AFCAT a om a. Huaite tengteng ahihleh a kum hong tam ta a, kum 20 leh 24 kikalte chauh ahi ding a. Hileleng CDS E a lutte hi graduate ahi ding uh ahi ding a, 20 leh 24 kikal, hileleh commercial pilot license a neih uleh a kum kha 26 tan leng valid ahi ding a, pasalte a ding chauh ahi ding a, a chingte kha 1 year and 6 months, kum 1 leh kim, Air Force Academy a zil ding ua. Training a zoh chiang a permanent commission ngah ding ahi uh. Amah mah bang in a hiai leh UPSC advertisement a om ding a, huai ngaihven theih ding. NCC special entry chih pen ahihleh, NCC a lut theihte kha Army a leh lut theih a, Navy a leh lut theih a, hileleh NCC a Air Wing C certificate neite, a zoh minimum 50% in maths and physics in class 12. Huai ban ah graduation with minimum 60%, a zoh hiai kigelh criteria te fulfill te, kum 20 leh 24 te, den dan mai in a commercial pilot license, CPL a neite a ding a 26 years ahi ding a. Numei leh pasalte lut thei nawn ding ua, hiai pen 1 year 6 months training zoh chiang in a, AFA a training zoh chiang in a, permanent commission pasalte a ding ahi ding a, short service leng pasalte a ding a om a, numeite a ding in a short service commission chauh a om a. Hiai exam ahihleh, June toh December a om sek ahi a. Hiai NCC ka mai heutupa in a gen mah bang in a, C-Wing certificate Wing C certificate neite hi, Air Wing certificate neite kha written exam neilou a direct a interview a lut ding ahi uh. A tampi tuni a a ngaikhe tampite lut theihna ding criteria ka na theih ahihleh AFCAT ahi a. Ahihleh minimum 50% marks in Maths and Physics in 12, as well as graduation with minimum 60%, BE BTech with 60%, a zoh hia kigelhte a fulfill a, 20 to 24 years mi i hih leh, numei leh pasalte a dingin a lut theih ahi a. A chingte a dingin a kum khat leh a kim Air Force Academy a training zoh chiangin a Short Service Commission pasal leh numeite a ding a piak ahi ding a, hiai pen AFCAT through a exam ahi ding. Hiaite a banban in a den chiah gen sau lai ding ua. Pilot branch lou technical branch om a, den a i gen mah bangin a ground duty a kha technical toh non-technical om ahi a. Technical branch kha khen nih in a kikhen nawn a, electronics leh mechanical ahi a. Electronic branch chih chiangin a AEL a kichi a, Aeronautical Engineer Electronics leh Aeronautical Engineer Mechanical, branch nih om nawn a technical branch a. Lut theihna dante hi NDA through a lutte, den a i gen mah bang a NDA pawl 12 zou a, kum thum NDA kaite, bang hiam chia a ut louh ziak hiam ahihkeileh medical reason ziak a pilot hi theiloute a dingin a technical entry bang leh open lai a, amaute hi kum thum NDA kai a zil khit chiang un a kum khat AFA training nawn in a permanent commission numei leh pasalte a dingin a om a, NDA lut hun den a i gen mah bangin a 16 and a half to 19 and a half years ahi ding. AFCAT lut theihna den a ka gen mah bangin a, AFCAT pen ahi, hiai pen a tampite i eligible nawn ding ka gingta a. Huai ahihleh minimum 50% marks in 12th, 60% in graduation. Hiai ahihleh engineering degree a neih ngai ta a. Hiai pen kum 20 apat 26 te a ding a hun ahi ding a, numei leh pasal. Hiaite hi, kei lutna leng hiai entry pen ahi a. Kha guk sung, den a i gen mah bangin a, 1 year AFA training hilou in a, hiai technical entry a lutte hi 6 months AFA Air Force Academy training a zou ding ua. Huai a zoh chiangin a kum khat sung Air Force Technical College Bangalore a zil ding ua. Hiaite, hiai a zoh chiang un a commissioning kha short service commissioning hi ding numei leh pasal a dingin a. Technical branch AEL, electronics a lut theihna dingin a, hiai kial den don, engineering degree neite tengteng a eligible vek ua, all a et ding a hiai pen kon skip mai ding a, hiaite kha, hichibang hiai engineering degree neite tengteng AEL a dia eligible ahi ua. Huai mah bangin a AEM, Aeronautical Engineer Mechanical a lut dia dingin a, hiai kial hiai degree te neite AEM a commission theih ahi. Technical lou, non-technical branch ground duty a om nawn a. Huaite kha a khenpi in a administration masapen ahi a. Administration leh thum in a kikhen sawn lai a. Administration a air traffic controller om ding a, fighter controller om ding a, hiai tegel lou pure administration leh om ding a. Administration a hiai thum om nawn ding a. Huai ban in a logistics enkai om dia. Accounts bang leh om ding a, education, meteorology leh weapon system. Weapon system hi branch thak khat a kihong ahi a, 2022 a ki introduce pan ahi. Hiaite lut theihna dingin a NDA den a i gensa pen mah ahi a, kon gen nawn tuan kei ding a, flying a leng hi, technical a ding leh hi, hiai non-technical a ding a leh NDA pen chu a lut dan kibang ahi a. At NDA through a kha branch kha administration leh logistics chauh a lut theih ahi ding. Huailou in a, AFCAT exam a lut theihna dingin a, hiai kha ei tamzawte chin theihna ding ahi nawn ding a. Administration a lutte a dingin a, hiai qualification hong kigelh bangte ahi ding a. Huchilou education branch a lut ta leh leng, hiaite ahi ding a, hiai hi ahi level, PG degree neite a ding a leh lut theih ahi ding a. Account section, accounts branch a lutte a dingin a leng ahi ding a, meteorology leh weapon system te a ding a leh qualification hiai hong kigelh te. A ban a gen nop hau i hih manin a hiaite kon sim dondon vek kei ding a. Kum 20 to 26 years ahi ding a, numei leh pasal a ding a hun ahi ding a. Hiai a, ground duty non-technical branch te a dingin a, kum khat sung Air Force Academy a training a nei ding ua, huai zoh chiang a kha posting mu ding ahi ua. Hiai kha Short Service Commission for men and women ahi ding a. Hiai hong kigelhte tengteng den a i gelte mah bangin a administration, logistics, education, accounts, meteorology leh weapon system a lut theih ahi ding. Detail zaw deuh in a accounts a lut theihna ding hiai hong kigelh khia degree te ahi ding a. Huchi mah bang in a education qualification metrology a lut theihna ding in a hiai hong kigelh khia branch te tengteng ahi ding a. Selection cycle den in a heutupa Khamlianmang in a hon gen ta a, SSB a selection tengteng kibang himahleh, a paidan cycle kon gen zual ding a, kei leh neu chikchik kon touch up vek ding a. Advertisement i muh chiang in a kha, apply te kha registration a bawl zoh chiang un a, exam center khat a kipe ding a, huai kha AFCAT a va exam di ua, Air Force Combined Admission Test. Exam, written exam ahi ding a, hiai pen kha qualifying marks mu tengteng te Air Force Selection Board, selection center nga a kinei a, huaite laka khat a sapna a ngah ding ua. Den a heutupa'n gen mah bang in a, ni 5 sung selection process om ding a, huai a chingte tengteng kha medical examination ding in a kisawl khe ding a, medical a fit te tengteng kha final merit list a kibawl ding a, merit list dungzui a cut off bawl zou te tengteng kha joining instruction piak ahi ding. Hiai dan selection cycle ahi a. AFSB, Air Force Selection Board a kha den a heutupa'n gen te, Air Force a lut te a ding in a leng a lampi te kibang a, limnak tamlou i muh theih ding uh hiaite kon koih khia a. Air Force Selection Board i chih chiang in ahi, Air Force in a selection center nga a nei a, Dehradun, Mysore, Gandhinagar, Varanasi leh Guwahati, hiai zon te kha AFSB te nga a neih te uh ahi a. Hiai selection in kha scientifically designed process of selection tungtawn a kha officer dia chin mite etkhiakna ahi ding a. Phase 1 a kha Officers Intelligence Test a kinei ding a. Huailou in a picture perception test leh discussion test, hiaite tengteng kha a ni khat ni a kinei ding ahi a. Huaite a, hiai pen kha screening test dan a ngaihtuah theih ahi a. A chingte phase 2 a kai tou ding ua, a chingloute kha ni khat AFSB a va tung khit nung chiang ua, sawl kik ahi ding ua. Huai zoh chiang in a phase 2 a kha psychological test, group testing leh interview chihte tuamtuam om ding a. Hiaite tungtawn a hi teamwork chih khong, leadership skills chihte khong kha invigilator i chi ding a, instructor tampi huai zon a omte'n ana en khe ding ua, candidate tampite hiai test te tungtawn a huateng in officer hih theihna ding quality nei a chihte a select zoh chiang un a, tawpna ding in a board conference a om ding a. Hiai ahihleh phase 1, phase 2 a ana inspect tu invigilator te tengteng toh a va tukhawm ding a, final interview dan ahi ding a. Hiai kha amah kiang a kihoulimna toh a ching leh a chinglou hilhna a ki om ding a. Hiai zon a telte hi a ban next stage medical a dia promote chih di a, recommend tou ahi ding. Huai ban a flying branch a te lut te a ding in a, hiai tengteng a zoh chiang un a CPSS a kichi a, hiai ahihleh Computerized Pilot Selection System a kichi a, hiai pen hi a va nei ding ua. Hiai in kha leng pilot ama a hiai CPSS kha a min kha PABT leh kichi a, Pilot Aptitude Battery Test a kichi a. Hiai test kha piloting skills a neina hiam chih check na ding a candidate te ki en khia hi a. Hiai zon a a ching suak te kha pilot a dia recommend ahi ding a. A chinglou om zenzen leh ground duty a ding a leh ama a recommend tou theih ahi lai ding. Hiai zon a apply te tengteng kha theih ding a hoih ka sak ahihleh, i va zinna selection call letter i muh chiang in hi, huai zon select, AFSB i muhna mun tan kha i paiman kha hon ki reimburse ahi a, to and fro travel a ding kha either by AC, third AC or AC chair car or the actual bus fare, seng zahzah kha sum hon din kik ding uh ahi chih leh kon hilh ding a. Huai ban a ching in ching kei leh leh, hiai test omte, phase 1 and phase 2 test omte kha mahni confidence boost na ding ahihkeileh mahni kitheih, self learning a ding a phatuam mahmah ka sa ken leng, i lunglutna penpen ahihkeileh leng experience neih hoih mahmah chihna kon recommend di. A ban a lut nawn in a, Air Force in hon piak theih thilte kon chi ding a. Allowances tampi a om a, huai ban in a flying allowances, pilot a lut te a ding in a flying allowance om ding a. Technical branch a lut te a ding in a technical allowance om ding a. Huai leh un a i eligibility dan zir in a field area allowance bang, special forces, Siachen chih khong, island allowance chih khong, a tuamtuam allowance kha monetary benefit dan a i neih theih ahi ding a. Huai lou a non-tangible benefits dan a i gen theih leh perks tuamtuamte, like furnished accommodation, i paina teng a om ding a, free medical cover, CSD facilities, LTC chihte leh leave, study leave chihte khong, hiaite tengteng kha hamphatna defence services leh nei ahi ding a. Loh chih khong bang leh lunglutna sak hoih ziakin hiai kon taklang himhim a. Rank tuamtuam omte kha, a niam pen a lut tengteng kha flying officer lut ahi ding a. A kipatna kha pay structure dan in a level 10 dan a sim ahi ding a. A pay band kha hiai hong gelh mah dan ahi ding a. Huai ban ah military service pay chih bang leh hiaite tengteng om ban ah, den a i gensa allowance tuamtuam, eligibility bangbang a kha, a pay a kimu tou zel ahi a. Huchang pai toutou in a senior most penpen kha Air Force a sang penpen ahihleh Chief of Air Staff ahi mai ding a, amah pay band ahihleh level 18 ahi ding. Rank tuamtuam omte hi theihsiam zawkna ding in a flying officer a niam pen apat kipan ahi a, huai apat a flight lieutenant, squadron leader chia pai toutou in a air chief marshal tan om tou a. Huchi mah bang a airman bang leng a kipat tung in a aircraftsman, AC in a kipan a, leading aircraftsman, corporal, sergeant leh JCO, junior commission officer chihte, a liang a officer, rank nei thei airman te ahihleh junior warrant officer, warrant officer leh master warrant officer chihte ahi ding a. Tuni in a airman entry kha a om nawn tu tadih dan a, scheme dan a airman entry omlou tadih ziakin a hiai lam ah i lut kei ding ua. Hilele, ei mi kampau a airman a lut kha tam khop bang leng i om uh chih leh kon taklang ut himhim ahi. Huai ban in a, i nasepte thu tuam hitaleh, Air Force a omte a ding in a adventure activity tuamtuam a om a, air activity, land leh sea activity ahi a kong gelh khiate kha adventure cell kichi a kinei a Indian Air Force in a, hiaite tengteng experience bang leh nei khak thei ahi chih leh kon gen lai ding a. Ka gen kha a kim khol kei mai thei ding a, a kim louh tak a leh leh, hiai web page hong kipia, careerairforce.gov.in a leh et theih ding a, hiai zoh na kha medical criteria ahihkeileh, selection process ahihkeileh, model test paper, AFCAT tanpha bang a leng, model test paper te khong kipia ding a, a lunglut ten hiai ngaihven thei ding a. Huchilou in a, den a heutute'n gen mah bang in a, a lunglut om zenzen a leh hon reach out a, en leh hih theih bangbang a hon ki guide ding ahi chih leh hon taklang ut ding a. Huai ban in a publicity cell dan a kinei Indian Air Force in a Disha chi a kinei a. Hiaite hi social media handle tampi leng a nei ua, huaite tungtawn a leh a lunglutte ding a suizui theih ahi chihte kon gen ding a. Hiai tengteng ban ah beina ding in a tuni a hichibang hun hon piate, Siamsin Pawlpi, Joint Headquarter, Delhi NCR te a ding in a, te tung a leng a thakthak in kipahthu kon gen a. Tuni a ngaikhete ahihkeileh khonung a YouTube tungtawn khong bang ana en a, lunglutna neite a ding in a, hiai slide te deihte leng heutute kiang a ka na nusia ding a, hiaite bang leh a lak theih ding a. Personal tak a hon reach out om zenzen a leh leng welcome gige hi chih kon taklang ding. Ka kipak e. Pu Albert Tuanlawmang apan Indian Air Force career lam toh kisai manphatak i ngaikhia ua, chiangtakin a hon gen a, a ngaikhetute'n leng theihbeh leh hamphatpih dingin kiging ahi. Amah tungah kipahthu a thakthakin gen ahi. Tun a Q&A session lamah i lut ding ua, dotnop neite'n chat box hiam ahihkeileh na mic te uh hon on hiam ahihkeileh na khut te uh hon lik in a na hon dong thei ding ua, heutute'n hilhchetna leh a dawnna pe ding uh ahi. A masapen dingin a chat box a question hon lut, ka hon dong ngal ding a. Spec gut ziakin join theihlouh chih a om diam chih dotna ahi a, heutute'n amau area chiatin hon dong thei le uh chih ka hon ngen ahi. A dotna kha hon gen thak le. Spec gut ziakin join theihlouh chih a om diam chih ahi. Script na chi a? Spec, spectacles. Okay. Mitbel gen ahi. Hiai hi ken a kon dong pan ding a. Spec but ziak hiai kha, a service dungzui in a, a category i chi diam a om a. Huai kha, at the time of advertisement i chi diam a, huai a kha spec, huai kigelh ahi. Huai tan lak theih chih kha om ding a. A mimal a mit hat hatlou thu, a hat hiam hat kem huai a kha huai ad a kha om di dan ahi. Kon dong dik hia, kon dong theisiam di aw. Theisiam ding in i la man a, i Air Force toh Navy apan heutute'n leng dawng thei le uh chih mi na hi. A kei pen kha Air Force, Navy ka hi a maw. Sorry, sorry, ngaihdam. Army ka chihna. Army leh Air Force. Air Force lam pat ken kon dawng dia, mitbulh but ziak a, ching chu, ching lou theih chu ahi zaw na a, hilele, a poi lua ahi kei di, a branch dungzui leh hi a, flying branch a lut di leh chu mitbulh but in kha poi a khoih thei a, ground duty a kha consider thei ahi a, case to case basis hiai kha, medically neih chiang a kha, even medically down na di reason i neih lele, appeal thei in chin, a zoh, hun hon piang un chin, maybe 1 week or 1 month sung khong a kha, medical ziak a i ching louhna om zenzen a leh, khatvei va kuan thak nawn thei ahi, chih tuni a ngaikhetute ading kon gen chiang di. Army lam pang a, a strict kei pen din ka gingta, Air Force toh Navy toh te na. Hilele ka na thei gige kei, Allahabad a ka SSB lai na, lawmte khat a ching suak a. Medical a leh fit vek a tawpna huai a, color blindness ana nei a. Aman kha differentiate theilou maw colors te, huaiziak a kia, chia om a. Vision a chu 6 by 6 chi a kigelh pen mai hilele, correction, myopia, hypermetropia, plus minus 3.5 D tan acceptable chi khong. Hiaite chu, i apply chiang a kigelh vek in ka thei huai a leng chia, a chiang sem a ka thei din ka gingta. Kipahhuai e heutute. Tuna a ban a i lut ding a, Selection Center North SCN Kapurthala pen tua SCN Jalandhar hita. Hiai pen kha dotna hia ahihkeileh i genchetna hia chih ka thei kei a, hilele heutute'n na hon confirm himhim thei di uam? Clarification hi zaw in ka thei. Heutupa Siampu in a, ken dan huai ka slide a, Kapurthala ka chi a, tua huai pen kha Jalandhar a kisuan, huai pen a hon update na hi. Mai heutupa. A ban a i lut suk ding ua. Heutupa Valpi Minlun in, heutute kia dot nop ka nei a chi a, huaite lak a khat a dot nop kha group test te ah bangchin na ki prepare ua, SSB coaching lak a ngai sese diam chih ahi a. Huai ban ah heutupa Valpi Minlun in a dot nop a neih bia leh, a microphone a leng dong thei hi chih kitheisak ahi. Hello. Hi, kiza e. Heutute kia, ka dot nop chu, ISSB uh, ahihkeileh AFSB a experience uh hon share thei le uh maw. A diak a screening phase khong a, a screening process ahihkeileh a conference board lai khong, ahihkeileh a interview, personal interview khong a bangchi dan a face ua chih khong ka thei ut. Mang nang na la diam, nang a bai deuh pen lai di ya, ki mang hil kai ta. Poilou, kei leh sawt tu sawt dek zen ta, 2010 hilele, ken SSB toh AFSB khat tawk ka na pe kha, University Entry Scheme, Engineering College a, third year ka hih lai in a, Army a ding in a SSB ka na appear kha. Huai lai in a, conference a out ka hi a. Huai lai a leh, hih hoih ka na kisak mahmah a, ka chi mai ding a, hilele, i out na ziak leh kithei tuan lou. I kum in hon daih nak a leh kha apply zihzeh hoih ka sa lunglut te a ding in a, a ziak kha, on the fifth day conference out ziak chiang a result hon puang chiang ua leh, kha sotna dan a hon gen uh ahihleh, mi tampite chinglou ahi, na chinglou ziak ua kha, nou eligible lou ahihkeileh nou quality hoih neilou chihna hilou in chin. Hiai a selection bawltute quality ette na neihlouh ziak ua hileh la, nou lungkiakna di omlou chihna SSB failure a min loh khenkhat te bang Rahul Dravid, Amitabh Bachchan chihte khong hon gen sek ua. Huaiziak a kha, huai lungkiakna di hi zenzen lou in chin, plus Huai activity omte kha ei a ding a i lungsim hon zangsak ahihkeileh mahni leh mahni confidence hon build tu ding a poimoh mahmah activity te hon hihsak ua. Huaiziakin a SSB ka chin louh kum in leng ka chin louhna ziak ka thei tuan kei a. Coming to AFSB, AFSB Varanasi a va appear ka hi a. Huai pen ah ka ching a. Ka ching kum in leng ka ching louh kum a pat a a tuam a ka hih zawk leh ka thei tuan kei a. Amau a enkhetute, amau ana thil ette kha ana mu ahi mai ding a. One major factor ka theih ahihleh ei singtang mite lak bang a diakdiak a kha i hindan ua chi mai ding a, nasep chih khong, social work chih khong kha, khut nasep chih khong ana hih tam ziak a kha, practical knowledge and experience kinei in chin, huai in kha situational awareness test khong bang a leng kha idea hon pe thei in chin, hon assist mahmah in ka thei a. Huai ban in a neuchik lungsim se ngai hileh kha, personal interview neih chiang in a bias neih louh sawm di chih kha kei na ngaihdan ahi a. Khatvei hon test lai bang un a leng inn lam bang a, ei lam a bang chi dia, i dinmun te uh, social unrest khong ahihkeileh insurgency neihte khong bang kha, na ngaihdan bang a chan dong tom maw, maw chih chiang a kha. En leh, a om ahi a deny huai kei hilele, huaite kha a lakkhiak phut theih dan one stop solution leh omlou chai cha. Neutral taka ka na maneuver kha huai pen bang in leh deciding factor khat ahi deuh ka chi a. A va tel kha i om zenzen uleh conference, fifth day a conference om chiang a kha, tomchik a hon pawtsak pah uleh, chinglou tel ahihkeileh chinglou lou tel na hiam chi ua. Minute 5, minute 10 lam a om a leh la, kha debatable hi ziak a kha, huai ni a make or break question hon piak te ua kha na dong dan apat ki depend petmah hi chih kha ka hohpihte hon hilh ahi a. A dik din ka gingta mai a hileh, I have no way of verifying this for sure. Hilele huai bang ka na experience te hi a. U Mang Khamlian Mang bang in leh bang hiam hon belap ut a neih leh, amah kan pe sawn lai di. Mang in hon gen leh, ngaihtuahna both situation reaction test a ngut in a, hon dot uh khat bang. Tampi hon dong ua huai lak a, city bus a na travel a, pite khat na kiang a tu a. Huai zoh in a gunda nih hong lut in a, huai pite nu toh nang paikhe in a, knife point in a, ani a bangchin na react dia, chih khong huai dan question hong om a. Option nih om, kei na ngaihtuah, huai hun lai kei na ngaihtuahna om bel. Ka pang chenchen dia, hero ka suak di, chih bang hi thei maw. Leh ka ngaihtuah leh, city bus i chiang a, sau kituan, sau tuan ngailou. Sau tuan ngailou i chiang a, oh ya, tu kia tuang un dei lou, tu in, tem ta koih lut in chin ka dong, i chin a ka dong a. Huai khat hileh, huai khit chiang in a, group discussion lampang, group activities hia zon a, in call message a simna, group activities a bangchi kisak khol di chih, kei kisak kholna, keimah bangmah om het kei a, bang ISSB chih leh theilou a, va kuan lut petmah ka hi a, tawm lut. Huai a group activities te a, a lai, a follower a va pang lou. Bangziak a SSB a va om hia i chih, leader dina chin hia chih huai lem nau hi tangpi hi na, leadership quality i neihte huaite, i va showcase un maw. Decision, ahihkeileh va hat lou tuam in ei hatna pen tai gongon in i lawmte care lou a va taisan zen khong a i va om lou di. Huai hileh, huai zoh chiang in a, i terms and conditions i chih dan deuh in a asterisk a om a, thil teng a. Tua dan a figure of eight a huai zon a i obstacle cross di chih khong. Ahihkeileh huai obstacle dang khat cross in a, snake dan deuh a huai a, puan lem tawi pen kha, mi thum in a let teitei di chih khong. Huaite, tua coaching a bangchin a kihilh di om a i thei kei a hilele, a mun a i va ngaihtuah leh, hong pawt khe mai in ka thei a. Huaiziak a, bang a alert tak in a, om leh, haksat luat kailouhna di omlou hi'n ka thei mai ka thei. Huai teng kon share di. Sanggampa Minlun in kha tua heutute'n a hon dawnna uh pen hi, hun, ken zaw hun mahmah din ka gingta. Kei experience khong ahihleh, huchi dan mah leh ahi a, a tuam a va kisak kholna di in ka thei kei hin. A mun a activities hon piakte kha, omdan hoih deuh a et phot a, mahni khuak pilna a pai mai ding ahi. A first intuition i chi diam a, lungsim a om pai pen, hoihtak a hong pai masa pen kha i zuih leh, huai pen hi dik pen dingin ka koih ahi. Huai pen a group task hileh, personal interview khong ahihleh tu ahi, huai ni nga sung, ni nga, ni guk sung a, tuamtuam omte kha, lehkha lam bang leh, awareness lam bang leh, i sim zek mahmah chu poimoh a. Personal interview hileh tu ton dong thei uh ahi a. Khovel nuai a, leh, chi mai ni, khovel sung a, anything below the sun ahi mai a. Hiai SSB a pen hi, i sak khol ding chu hi leh lau ding hilou ahi. Huai kha, hiai akipat ka gen thei ahi di. Kipak e heltute, tuna question a ban ah i lut ding a. Agniveer 2 years service khinte'n ACC entry apply theih diam chi ahi. Heltute nan dawng thei di uam? Agniveer ana lut sate chi a? Hon gen thak di leh question kha. Agniveer 2 years service khinte'n ACC entry apply theih diam chi ahi. Oh. Tu dinmun a hi, Agnipath kha a scheme ahi a. A mi lutte kha Agniveer a kichi a. Army, Navy, Air Force a. A entry level leh tena ka gen sa mah bangin a tuamtuam a. Himahleh tua service a omte in kha tu dinmun in a huai apply thei di dinmun chet in a om in ka gingta kei. Pen kha, all a kidawn thei ding a hoih leh hoih ka sa. Dena i presentation a i genna pen a, kum 2 apan in a, dawn, apply thei a kichi a. Leh Agniveer chet a, huai pen kha, hong hi thei dia hi theilou di chih pen tua, heutupa'n gen mah bangin a huai pen kan chet, i kan zian masa leh maw. Agniveer tia kha term zong tuam lou in zin kou a dia leh, thak a thak hong hi, i kithuzak thak di het. Ka bel apply dia ken leh, ka theihna tan in a, Agniveer 2 present scheme omdan a kha, a lutte tengteng kha kum 4 engagement a nei ua, kum 4 zoh chiang kha 25% retain a om di, a dang 75% te chu pawt hi nawn di ahi ua. Huai 25 te kha, airman a a niam penpen, Air Force a din gen ta leng kha, AC rank a hong lut ding ua. Huai kha a lut thak tung dan a sim di. Hilele a tuam a exam piak thak ngai nawn lou. Agniveer hong lutte tengteng kum 4 engagement a zoh chiang ua, top 25 a omte kha, lowest rank in the airman a hong la di un chin. Huai zoh chiang a chu, kei hisap dan in a, ACC entry a dia, service entry a ding a, a rule omte, airman te omte dandan kha amau tung a ki apply nawn di hi. Kipak e heltute. Tuna a ban ah ahihleh, first day SSB ah PPDT leh group discussion khong i neih chiangin, vaite toh te in a ki introvert mahmah a, huai bangchi'n na ki prepare uh kisel chiang ahihkeileh kam hat ngai ahi diam? Kon repeat thak. Ei teng a ding in a, ei media ding in a question relevant pen na hong sa ka. Introvert ahihkeileh, kei bang ka tun tung in a, mak ka sa fish market a om hial bang, bang hilele, ka ngaihtuah chiang pau lou a bang mawk a, huchi hileh, bang a ka ngaihtuah chi theilou di, chi hi na, huai zoh a, kikou vengvung kawm in a masa pen a kei chu, a banban in a, khat khat in a, gen leh huai lam a pan pan tou ve chi na, ka pan ngal a. Huai khit chiang a kei hun a hong tun in a, sau ka gen man het kei ngut a, hong kikou khum pah vovo maw amau viewpoint ni a. Hileh huai a hun neuchik na neih sung a kha, huai zoh a na point, nang, na gintak mahmah, ahihkeileh na gup nuam pen, huai pen put across man teitei, huai kha poimoh. Huai toh hiai, introvert tong ki zoi toh na hi na, peer grading kichi khat om in ka thei a. Peer grading i chih chiang in a, i batchmate, huai a zoh a, i SSB a va tel khawm te lak a. Huaite'n grading hon piak uh. Poi a na poimoh hi na lawm va bawl bang. Ahihkeileh genuine taka mi, a cartel dan hilou a maw, mi va win over, huai bang leh kha poimoh mahmah in ka thei. Hi, a kipahhuai a, Papa. A ban ah i lut ding a. AFCAT is a short service. Does it just end after that? Is there any way to continue, or what career can we go after based on this specific line? AFCAT kigen ahihna Air Force lunglut hi din kan kai a, ken kon dawng pah ding a. AFCAT a lut te kha ama ka gen mah bang in a, kei lut lai in a permanent commission leh short service a om a, hileh tua scheme thak dan in a AFCAT a entry kha short service a om a. That means 10 years of engagement, extendable up to 14. Huaiziak a kha kum 10 sem ut te'n kha kum 10 a zoh chiang ua pawt khe mai ahi ua. Extend ut te'n a kum 4 a extend thei nawn ua, huai zoh chiang in a chu bei ahi nawn mai a. Hilele a continue sa ut lai om a leh kha, i grading, AR i chi a, annual assessment a grading te kha mark hoih a neih ngai a, plus bangbang hiam in a achieve om a leh, for example, commendations khong ahihkeileh bangbang hiam credit ei hon pe thei di thil te in a neih a leh huaite'n hon panpih a. Huchia kha, there is a small percentage of people who are absorbed into permanent commission. Kum 14 zoh chiang kha, i zoh mai in a, i PC, permanent commission i deih leh deih lou kha hon kidong in chin. A deih te'n kha, based on merit, based on vacancies, permanent commission leh mu thei ahi. Pa ke hau tu pa. Question dot nop nei i om lai hia? I om leh dot thei lai hi. Chat box ah ahihkeileh na mic te uh na nei na, na dong thei a. Question khat chat box ah hon lut a. NDA exam adin coaching a poimoh hia chih ahi, heutute hon dong thei diam? Coaching lou in leh a pass theih thou diam? NDA entry ki om khalou ahi'n ka thei a, panelist te lak ah hi. Bangteng hileh NDA mi kei batchmate te khong, chi diam a kei junior te khong, ka na muh te hi coaching chih sese lou ngen sim ahi uh zaw in a. Tunai khong in a coaching kha koi lamlam ah poimoh pen in i koih sim na. Ka na muh dan, ka na theih dan in a, coaching hoih lua hilele coaching sese, huai coaching lou a muh lou di chih om in ka thei kei. A behlapna ding in a, kei leh kon chi ding a, tua heutupa'n gen dan kha, kei ngaihdan leh hi a. NDA chauh leh hilou, SSB hitaleh, ahihkeileh AFCAT khong hitaleh leh, ahihkeileh naupang school kai te a di tuition lak leh lak lou chih khong toh leh a kizui tuan vek ka sa. Huaite tel lou a leh lohchin theih lua hi a. Hilele, heutupa Khamlian mahmah in leng gen a, gumphut, kei leh gumphut kha sim ka hi mai a. Pathian panpihna toh ana kimu kha chu hi a. A theilou lou zaw zen a, i maituah di theilou zen a va lut sang in chu, familiarization neihna ding in a coaching lak a poi kei ding a. Hilele coaching sese lou a leh, tuni chiangchiang bang a chu social media khong, ahihkeileh online khong bang a leh kha, a om di dan, a pai dan theih di kha, a haksa kei lua a. Tuguh tak a pang i hihna kha leh, coaching lou in leh, any exam crack theih lua hi, chih kon gen di. Hiai a kon ne dut zek a, i coaching a tel te kha a tangpi in a, tena group discussion te hitaleh, ahihkeileh i tua task tuamtuam te kha, a solution te uh kha, a tangpi in a, set A, B, C, D chih dan a kihilh hi na, huaite kha a paidan omsa hi na, huai a ana en khe te maw, huaite'n leh kha, hiai academy apan ahi di chih a theihsa uh om ahi chih bang leh a om tou zel a. Huaiziakin a originality nei a, huai zong a, dena i gen masak mah bang in a, a mun a hoih tak a, alert tak a va en in a, huai a solution, hiai apan a original tak a pawt hiai huai pen kan chu omlou in ka thei a la, Huai a zong a ei a dia bang a, huai hon panpihtu, neuchik a paidan theihna, a hong hihna, hon panpih hihna ka level a poi luatna leh om in ka thei tuan hi. Huai ban a khat tuni'n a Agniveer tungtang pen tun a kal in a i heutute, seppihte kiang kan dong a, a saite kiang a, Agniveer ahih ziak un a, bangmah dalna omlou hi. Within 4 years a, huai sung a i upgradation ana hih man a, ACC exam appear thei, ana pass thei leh, officer bang thei ta la hi chih huai kon gen khia khin a. Kipahhuai e, heutute. Tun a, a ban ah i lut suk ding a. Training sung a experience tuamtuamte na hon gen thei zek diu am, haksatnate chih ahi. Na hon share thei diu am, heutute? Ken kon pan dia, a dang lawmte'n a na ngaihtuah sung un a. Ei tuantual i kisak leh ei sang a tuantual zaw bang leh tampi om in chin, fork toh knife, fork kha veilam a let di. Knife kha a right side a hi a. Huai kha zat dan kitheilou, bang bul tung a i gil bang vah ngeilou maw, an nek chiang a hun tom chikchik kinei. Nek di sung. Fork zil, fork toh knife hon zil sak dan uh. Chi dia huai a zong a, formal tak hon zil sak uh ki ma senior subaltern khat om a. I mai a tu in a man a, pai dan, hi dan hon hilh. Bang chiang a huai pen a kisiam dan, bread kha slice khat om a. Huai pen kha, okay, cut it into eight equal pieces. Chi huai zong a first pen a cut veilam a i cha leh, cha cut khawm. Huai a te kha li li in a hon sem nawn in a chih chiang a. Huai dan a hong pai tou chiang a, awl awl a, a hun bang zel a chu hong ki learn tou thei a. Huai khit chiang in a, tua in gen leh ka ngaihtuahna hong pawt khat. Ei officer course a pai di kichi. Pai kon issue diu a chi ua, i tun masak pen in a, a masa pen in a. Pai la dia kuan di pai kon issue diu, huai lai a chu Pulsar ki a kithang in chin. Pulsar kong ki deu chia kingaihtuah. Oh, ka pai te ua leh, group a pai pen in a, kiang a cycle tampi om nei na ya. Huai cycle omna te kia, hiai te chu sepaih te a di leh khong in te maw chi. Minute 3 zaw a kha voter sign un a, huai cycle te a tai kik nai nai te ua. Huai ziak a bike, huai zong a bike kha, ai mi a bicycle kichi pa. Huai bang mang pawt khia. Huai lou in a, i haksat pen chu an nek man lou dan a gilkial. Huai a, tha lah kiha se. Huai pen, ahi deuh pen. Dia dang zong, haksa lua, va chi vol vol zen te chi leh la tun a, a khudung ai ten chu. Huai toh mai te. Haksa, a va chih di leh. Haksa chu hi kei ding a hi leh leh, training paina na chu. Koi peuh a hi leh leh, a lut tung chu haksa ding mah ahi ding a. Civil background apat military background, military environment a va lut hi. A masa penpen in a, a poimoh tantan hak, zing thoh baih chih khong, tai chih khong kha, a lut tung masa penpen in chu a haksa mahmah. Huaite theihsiam a ngai a, pomsiam a ngai a. Huai ban in a, a dang zaw ei instructor te mah bang in leng, expectation hon koihna tan uh om ahih ziakin a, civil background ahih ziakin a, ex NDA te treat dan tuam, direct entry te treat dan tuam tan in leng om sim mai a. A zaw awl awl a, i lut kawmkawm a, get used to kawmkawm a, zilkhiak theih ahi mai ding a. Huchi lawmlawm a haksa chu a om kei a, hi leh leh, chih mah bang in a, fine skills, den a heutupan gen mah bang in a, dining skills chih khong, ahihkeileh dressing, uniform kha bangchan a zep di chih khong. Huaite kha ei a ding in a, ki adjust na ding hun hong lut zek a. Kei tuahna ah, training hi a haksa ka sakna ziak ahihleh physical exercise a tam mahmah a. Zing leh zan a om gige ahi a, huai kawmkawm in a, sun a laibu zil chi mai ni, bookish knowledge bang leng om zel a. Huai lusu lou kawmkawm a, a nitak toh zingkal a physical training thuak pen kha hong haksa sim a. Huai ban a ei singtang mite thuak diakdiak ka ngaihtuah hileh Air Force Academy a ka lut tung lai in hi, nek dia a koih uh om in chin, junior dam hi sung teng kha, rice bang kine theilou ti khong kha kei buaina khemkhem te hi a, roti nek titi ngai chih khong maw. Hileh huaite relaxation te hong awl awl a hong pei apat chu a nuam sawt mahmah a. A haksa di omlou ahi kon chi ding. Ken a, kon belap zek ding a tua heutute hon gen kha ka pompi vek a, ahimahleh ahi a. Ken ka tuah khenkhat bang leh physical activities banah, training hih lai in a group discussion bang leh om lai a, huai zoh in assessment khong om a, topic tuamtuam piak a, huai a ni khat sung khong ki prepare a, nitak a thugen chih khong auditorium lianpipi khong a. A physical lam ahihleh dena gensa banah, i tawl dam man lou chih ahi a. Khat zoh chiang khat, zoh chiang khat. Sun class khong lak chiang bang a kha, mi khenkhat lawmte bang leh hoih deuh a hak in, hak kawm a heutute in i mu chih khong kha om theilou dan ahi a. Huan a ka thuak khak nawn ahihleh, group activities leh activities lam ah, physical activities lam ah, boxing ahi a. Huai a, deihsakna tang kha leh kei ding a, huai zoh in a, boxing a banban a kha khat toh kihihna, kisukhawmna, boxing ring a leh kilut ngeilou, huai zoh in a lut kha zenzen a kihih man in a. A last fight, huai session a tawpna pen a kei leh koi batchmate te khat, ka lutpi khat, Uttarakhand lam a state football player khat om kha in chin. Amau lam leh amah leh kha a singtang mi deuh chu hi peuhmah ding in chin. Ka din uh, ka size uh chu a kibang thou a. Huai ahi, a boxing khong kholak a ana kisual gige khalou, ana kikha sim in. Kisuk bang chu a tawl huai mahmah in ka thei a. Khatvei tuak chu ka ki knock out tuak uh ahi sam in a. Ka ni un a, kipak takin ka kikhen uh chi ding ahi, huchi khong kha ken ka na experience sam ahi. Kipahhuai e heutute. Hun hong sawt sim ta ahihman in a dotna hiai tan in a kila ding a, dotna poimoh dang neite'n a competitive exams, SSPP, Delhi NCR WhatsApp group lam ah dotna te uh hon koih khe dingin ka hon ngen uh ahi. Q&A session hiai tengin zoh ahi ta, dotna hon bawlte leh heutute tungah kipak mahmah a, a thakin amaute tungah kipahthu i gen ahi. Tun a heutupa, Pu Lalsungling Tonsing, hun sau lou chik kipia hi, aman a hun hong la lei chi hi. Heutute tungah tua hun, deihtuam hun pia ka kawm man in a kipahthu kon gen masa a. Hiai tua kon gen ut ahihleh, a diakin a, siamsin tuailaite toh a kisai chiat kei a. Tua ka sepna toh kisai ahi a. Hiai hi tua ka sepna pen Ex-Servicemen Directorate ahi a. Hiai a. Hiai zoh in a, ex-servicemen te tengteng kaikhawmtu welfare measure leh thil tuamtuam sai. Hiai zoh in a makaih kha in ka om a, Pathian vualzawlna toh. Manipur ahi i chi mai ding. Hiai ahi, i chi bang organization kha a set up omlou toh kibang phial ahi a. India gam a state 28 UT guk te ahi i chi bang organization hoih deuh na om a. Tua ei omna state nuai a om di kha omlou ahi phot a. Huaiziakin a, ex-servicemen kuamah peuhmah na muh khak bang om a, amau a ding haksatna khong thil tuamtuam om a leh, kei bang hon houpih theilou chih hi, tua a ngaikhete tengteng leh hiai zoh in a omte tengteng kiang kon ngen ahi. Huai tengin kon zou di, kipak e. Heutupa Pu Lalsunglen Tonsing tungah kipahthu i gen a. Tun a kipahthu genna leh hun khakna i lut ngal ding ua. Siamsin webinar series seh lina ding a speaker muanhuai tak i sehte, a zahtakhuai Pu Captain Lalsunglen Tonsing, Pu Pu Lieutenant Colonel Khamlianmang Samte leh Pu Wing Commander Albert Tuanlunmang te'n na hun manphatakte uh non piaknate tung uah Siamsin Pawlpi Joint Headquarter, Delhi NCR Siglitang in kipahthu ka hon gen a. Noute kipiakzohna leh phatuamngaihna ziak a webinar lohching tak a kinei thei ahi chih ka hon gen nuam hi. A ban ah Siamsin Pawlpi Joint Headquarter, Delhi NCR a Advisory Board Member a zahtakhuai Pu Vumlunmang IAS in webinar series te uh leh tutung a seh lina hong om theihna ding a pan a hon lakpihnate tung ah kipahthu Pawlpi Siglitang in ka hon gen a. Tua ban ah mun tuamtuam apat entute tengteng tung ah leng kipahthu Pawlpi Siglitang in ka hon gen hi. Noute ziak a webinar bukim tak leh nuam tak a kizou thei ahi chih leng ka hon gen nuam ahi. Siamsinte leh hiai hun a kihel mipite'n hiai session apan Indian Defence Forces toh kisai poimoh tuamtuam zilkhiak leh theihbeh tampi i na ngah chiat uh i lamen a. Hiai webinar tungtawn a gah i suang ua, siamsinte lak ah Army, Navy leh Air Force chihte ah mun poimoh takte a tam thei pen a i luah theihna ding un Pathian in hon ompih chiat hen chih i thumna uh ahi. Tun ah, hun i khak ma deuh un ah thupuan saulou ka hon nei zual ding a, hun paisa a pawlpi'n group tuamtuam ah a hong koih khiak uh, undergraduate data collection toh kisai Delhi NCR a om undergraduate student te'n a form fill kha nailou i om ua leh, zingchiang tan kihong lai ding ahi chih kon theisak a. Siamsin UG student te'n hiai fill chiat ding in ah i kitheisak thak ahi. Ban ah, pawlpi YouTube channel SSPP Delhi kichi a kinei a. Pawlpi'n Siamsin webinar series i neihte uh tel in program tuamtuam kisaite hiai ah et theih zel ding ahi chih leng i kitheisak ahi. Hiai tan in i hun uh i khak ding. Siamsin webinar series seh lina hong uap tengteng na vek un om nuam leh mangpha. Mangpha, mangpha, kipak e. Mangpha. Mangpha.